Үтүө киһинэн ытыктабыллаах республика иккис съездин кыттыылаахтара, ыалдьыттар. Республика тылларын туһунан ылыллыбыт сокуон 30 сыллааҕы үлэтин кэпсэтии түмүктэнэн бэҕэһээ бүгүн уонна иллэрээ күн сөптөөх түһүлгэлэр ыытылланнар, санаалар атастаһынаннар бүгүн түмүктүүр көрсүһүүбүт уонна кэпсэтиибит саҕаланар. Онон Үөрүүлээх быһыыны-майгыны сири-туму тэрийбэккэ чопчу үлэҕэ киириэххэ ыҥырабын. Хас да түһүлгэнэн тарҕанан үлэлээтигит съезд делегаттара. Үрдээх олус истиҥ кэпсэтиилэр буоллулар диэн биһиэхэ бу тэрийээччилэргэ күн аайы күҥҥэ хаста даҕаны иһитиннэрии кэлэ турар. Онон бастатан туран эһиэхэ учууталларга, делегаттарга бэйэм тус бэйэм ааппыттан уонна тэрийэр комитет ааттан Көхтөөх кыттыны ылбыккытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна бу хайысханан үлэлээбит бөлөхтөрү бүгүн истиэхпит, кинилэр этиилэрин ырытыһаммыт түмүктүүр дөкүмүөмүтүгэр тиһэр туһунан кэпсэтиэхпит уонна үөрүүлээх сиэри-туому мунньахпыт бүтэһигэр оҥоруохпут. Оннук үлэ хаамытыгар сөбүлэһэҕит дуо? Сөбүлэһэҕит. Чөччөҕүнэ саҕалыыбыт. Баһаалыста тылы биэрэбин үөрэх министрин бастакы уһуйааччытыгар Альфина Петровна Аргунова. Үтүө киэһэннэн ытыктабыллаах Александр Николаевич, Сергей Васильевич уонна манна бүгүн мустубут түмүктэрээһиммитигэр күндү ыалдьыттарбыт, делегаттар, начальниктар. Дэдиэхпин баҕаран съезд үлэтигэр биһиэхэ 548 делегат кытынна. Ол иһигэр 9 бочуоттаах делегат, 401 ыҥырыылаах ыалдьыт, 17 улуус баһылыга, Сүрбэ улуустааҕы уонна куорат үөрэҕин салалтатын салайааччылара, 32 оскуола дириэктэрэ, Сүрбэ 9 алын сүһүөх учуутала, 31 дьыссаат иитээччитэ, 245 саха тылын уонна литературатын, культуратын учууталлара, Сүрбэ 8 эбии үөрэхтээһин педагога, 31 төрөппүт уонна общественность. Биэс суруйааччы, аҕыс наука доктора, 24 наука кандидата, ону таһынан 60 федеральнай уонна республикатааҕы араас тэрилтэлэр кыттыыны ыллылар. Оттон эппиппит курдук 38 площадка үлэлээтэ. Ол оннуттан сөптөөх кэпсэтии таҕыста диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ол иһин мин бу бастакыннан регламены тутуһууга ыҥырабын. Кыттааччыларга уонна бу биһиэхэ барбыт сүрүн былаһааккалар халайааччыларыгар тыл биэриэхпит. Бастатан туран мин тыл биэриэхпин баҕарабын Николай Иннокентьевич Бугаевка. Тоҕо диэтэххэ бу миэхэ биһиги сүрүннүүр үлэбитин содержание түттэн бу үөрэх үөрэҕи сайыннарар уонна идэни идэни үрдэтэр институт директор бастакы солбуйааччытыгар Николай Иннокентьевич. Олорон эрэн буоллун дии. Олорон эрэн диэтэ. Ото тахсы тахсы. Үтүө киһи буолуохтун. Тылгын үтэрдэххинэ культураҕын, интеллектуальнай баайгын уонна уус-уран айымньыгын эмиэ үтэрэҕин. Ол син биир музейга бомбаны бырахпыкка тэҥнээх. Дойду тылларын картата диэн баар буолар лингвистикаҕа. Бүгүн күннээххэ Россиябыт тылларын картатыгар 105 тыл баар. Олортон 16-та сүтэр уһукка тиийэн турар. Кэнники балтараа үйэ устата Россия тылларын картатыттан 16 тыл сүттэ. Олортон алтата бүтэһик бу 25 сыл устата сүттэ. Олортон биирдэстэрэ сүппүтэ хаҥардыы биир ыйыттан эрэ таҕыста. Россия алюуттарын тыла суох буолла. Бу кэлэр сылларга өссө бу үс-түөрт сыл устата сэттэ тыл сүтүө диэн хабаҕаланар. Сүрдээх ыарахан. Биһи тылбытын онно киллэрбэттэр, биэһэн тыһыынчаттан аҕыйах ахсааннаах омуктар эрэ тылларын киллэрэллэр гынан баран биһиги даҕаны айманарбыт чуолкай. Онно тылы үөрэтиигэ мантан эргийэн кэлэр буоллахха туох диэм этэ. Бу мин коллегаларым филологтар тыл сүрүн анала бодоруһуу коммуникация дииллэр. Мин ону соччо ылыммаппын. Бөлүһүөктэр этэллэрэ быдан ордук. Бу маны ааҕан иһитиннэриим эрэ. Тулалыыр эйгэҕэ баар мал-сал көстүү туһунан өйдөбүлү үөскэтии, суолталааһын ис хоһооннооһун диэн. Онтукабыт буоллаҕына оскуолаҕа сыһыаннаан этэр буоллахха, атын тугу эмэ үөрэтэргэ бу үөрэтэр тылыҥ атыны үөрэтии тылыгар кубулуйдаҕына эрэ буолар. Көннөрү уруокка эрэ үөрэтии соччо улахан көдьүүһэ суох. Тоҕо диэтэххэ экстралингвистическай фактордар диэн бааллар. Тыл үөрэхтээһинигэр бу үс сүрүн фактор баар. Биирэ оҕо күннэтэ бодоруһар тыла диэн уруоктан таҕыстаҕына. Оо, бу куораттарга уонна улахан нэһилиэнньэлээх пууннарга уонна ити оскуола иһигэр биир параллель эрэ быһыытынан саха тылын кылаастара баар буоллахтарына көрөҕүн оҕолоруҥ перемена тахсан баран нууччалыы кэпсэтэллэр. Онтукан уруокка үөрэтэр тылларынааҕар быдан көдьүүстээх. Иккис фактор буолан эбии үөрэхтээһин тыла диэн. Эмиэ бу улахан нэһилиэнньэлээх пунктарга мантыгыбыт олох кыаллыбат. Тоҕо диэтэргин эбии үөрэхтээһиҥҥэ холобур Дьокуускайда ылыаххайын. Араас кииннэргэ бардахтарына нууччалыы тылынан. Хаама-хаама дьэ Баҕаран туран дьарыктанар дьарыктарыгар, бэйэлэрэ тугу айан таһааралларыгар атын тылынан хаҥарар буоллахтарына, биллэн турар, ол тыллара туттуллуутунан бастакы миэстэҕэ тахсан хаалар. Оскуола буолана бу фактордары улаханнык учуоттуу сатаабат. Уонна өссө тэһин кыаллар оҕус фактор, үһүс фактор ол оскуола дьылабой тыла диэн. Оҕолору кытта бұл ыраас тэрээһини тэрийэргэ төрөөбүт тылларынан ыытыллыахтаах диэн буолар буоллаҕа дии. Николай Никитич, биһиги бүгүҥҥү мунньахпыт сыала-соруга диэн бу үс күн тухары Оттон ити мин тоҕо итини этэбиний диэ бу араас тэрээһиннэргэ сылдьыбыппар бу өттө таарыллыбата диэн этэбин ити. Биир, икки, үс диэн по пунктuna этэҥҥин ханнык этиилэр киириэхтээхтэрин чопчулаан тиэхтээх. Уонна атын анаата оһох атыны биһиги дьүүллэстибит түһүлгэлэргэ съезд түмүктэннэ. Дьэ, Онон баһалыста манна улахан суолтала ааҕыы, бүгүн ааҕыы туһунан түһүлгэҕэ Национальнай библиотека үлэһиттэрэ ыыппыт чинчийиилэринэн көрдөххө, бүгүн күннээххэ сахалыы оскуолаларга үөрэнэр оҕо биэһинтэн тахса быраһыана сахалыы аахпаппын диэн этэр эбит. Библиотека бардахтарын ааҕа сатаабаттар. Ондуку уонна бастан туран дьыссаат оскуола иннинэ аһаастаах оҕолорго улахан уолталаах, онно кинигэлэрбит быстар мөлтөхтөр, уонна биир дьыссааттар хаамай этэр биир сүрүн биричиинэлэрэ үөрэтэр программалара барыта ирдэниллэрэ уонна үһээттэн түһэрэ барыта нууччалыы. Бэйэлэрин тылын оҥорботтор, колледжка үөрэнэллэр буоллаҕына саха тылын эрэ сахалыы үөрэтэллэр уонна ата барыта нууччалыы. Хаамай-хаамай бу көдьүүстээх ключевой компетенция диэн ааттанар ааспытыгар били оҕо тыла иҥэр сааһа хаамай чыпчаала балтараатыттан иккитигэр диэри ол суох. Уонна кыаллыбат тоҕо дьыссааппыттарбытыгар бүгүн күннээххэ диэри син биир оҕолорбутун иккилээх, үстээх эрэ оҕолору ылла турабыт. Усулуобуйа кыайан тэриллибэт. Онон ити дьыссааттар туруорсуулара диэн ити консультационнай пууннара үбүлэнэрэ буоллар диэр. Ол эрэ нөҥүө төрөппүттэр кытта үлэлиир кыахтаахпыт диэн. Холобура. Дьэ, барытын ити биирдилээн ити бутаххай этиэхпин баҕарбаппын. Мин просто ити хомойуох иһин ити санааҕытыгар первое, второе, третье эппэтим гынан баран таарыллыбатах, таарыллыбакка хаалбыт бу кэпсэтии таһынан хаалан хаалбыт өттүн ити чорботун этэ сатаатым. Онон оннук курдук. Ол гынан барантан туох дииллэр диэн нууччалыы эттэххэ спасение утопающих дело рук самих утопающих диэн. Онон бэйэбит хамсамматахпытына улаханнык туохтааны көнүө суоҕа. Мин биир бэйэм ити өттүгэр пессимист соҕуспун. Тоҕо диэтэххэ син биир лингвоцид бара турар Россияҕа. Ону хайдахтан миигин ону утарар кыаххыт суох, ол чуолкай. Холобура, Европейская хартия языков национальных меньшинств диэн баар. Ону биһи ратификациялаабакка олоробут, онон син биир барыта нуучча тылын диэки бара туруоҕа, онон бэйэбит эрэ хамсаннахпыт. Онно хамсанарбытыгар чаас син биир ханна кэлбэт. Ол аата ньымаларбытын хахалыы үөрэтэр ньыманы, хахалыы толкуйунан киһи син биир хайдах хаҥарар да оннук толкуйдуур, хайдах толкуйдуур да оннук хаҥарар. Ол иһин технология өттүгэр улахан күүстээх үлэлэр барыахтаахтар дии саныыбын. Миэнэ бүттэ. Махтал, Николай Иннокентьевич. Так, тыл бар, барар Васильева Надежда Николаевнаҕа Россия Федерациятын норуоттарын төрөөбүт тылларын институтун Дьокуускай куоракка филиалыгар директор эбээһинин толорооччуга. Махтал. Үтүө киэһэннэн ытыктабыллаах Александр Николаевич, Сергей Васильевич, күндү сийиэс дэлэгээттэрэ. Бу күннэргэ биһиги тэрилтэ сийиэс чэрчитинэн икки тэрээһини ыыттыбыт. Этинни хүрбэ иккис күнүгэр «Родные языки народов России в пространстве единого открытого образования. Возможности и перспективы» диэн төгүрүк остуол буолан ааста. Төгүрүк остуол дистанционнай форматынан ыытыллыбыта. Бу тэрээһини директорбит Маршева Лариса Ивановна иилээн-саҕалаан ыытта. Төгүрүк остуолга хас даҕаны атын регионнар кыттыыны ыллылар. Ол курдук Башкирияттан, Татарстантан, Тываттан, Северная Осетияттан, Калмыкияттан, Бурятияттан, Чечняттан, Луганскайтан, Крымтан уонна биллэн турар Саха сириттэн кыттыһаннар тыл эттилэр. Саха сириттэн барыта үс киһи кыттыыны ылла, ол иһигэр биир сийиэс дэлэгээтэ уонна силиэс ыҥырыылаах ыалдьыттара. Сүрүннээн таба суруйуу боппуруоһа таарылынна, икки уонна элбэх тылланыы кыһалҕалара, төрөөбүт тыллары, литератураны үөрэтии методикатын туһунан кэпсэтии барда. Быһа холбонон бу төгүрүк остуол буолар күнүгэр хеттуонтан тахса сийиэс дэлэгээтэ төгүрүк остуол үлэтин көрдө. Ону таһынан атын сиртэн онлайн киирэннэр билиҥҥи туругунан 311 киһи иһиттэ. Иккис тэрээһиммит бүгүн буолан ааста. Саха тыла поликультурнай үөрэх эйгэтигэр санаа атастаһар түһүлгэ. Бу хайысхабыт, бу үлэбит алта хайысханнан барда. Уопсайа биэс спикер уонна 11 эксперт. Оны таһынан хүрбэтүөт улуустан 126 сийиэс делегата кыттыыны ылла. Тыл этээччилэр, хүрүн тыл этээччилэри таһынан хүрбэ икки сийиэс делегата тыл эттэ. Он таһынан 11 киһи суругунан этии киллэрдэ. Бу икки тэрээһиннэр үлэлэрин түмүгэ билигин ырытылла сылдьар. Онон бу күннэргэ биһиги барытын чопчулаан хамыыһыйаҕа хамыыһыйа көрүүтүгэр киллэриэхпит. Онтон санаа тастаһар түһүлгэттэн кылгастык сүрүн бэлиэтээһиннэри этэр буоллахха, бүгүҥҥү дискуссионнай площадка кыттыылаахтара улуустарга тыл хамыыһыйатын үлэтин күүһүрдэргэ, дьыала-куолу докумуоннарын хайа хатанарынан сахалыы хуруллар тосхолорун тутуһарга, сир ааттарын, тэрилтэлэр ааттарын сахалыы хуруллар кыахтарын ситиһэргэ диэн эттилэр. Икки элбэх, икки уонна элбэх тыллаах эйгэҕэ оҕо сахалыы саҥатын сайыннарар үлэни күүһүрдэргэ, онуоха төрөппүттэргэ киэҥ төрөппүттэргэ аналлаах киэҥ сырдатар үлэни ыытарга, сокуоннары, сүрүн докумуоннары ырытан туран, көмө матырыйааллары таһаарарга, тарҕатарга, курстары, сэминээрдэри тэрийэргэ диэн буолла. Оҕо төрөөбүт тылынан саҥатын хаачыстыбатын, хаачыстыбалаах буоларын ситиһэр туһугар учуобунньуктары оҕо таһымынан, оҕо төрөөбүт тылын билэр таһымынан арааран таһаарарга, тиэрмиҥҥэ үлэни күүһүрдэргэ, нууччалыы, сахалыы, сахалыы, нууччалыы тылбаас үлэтин ыытарга диэн этии киллэрдилэр. Сахалыы ааҕыыны сайыннарар үлэни ситимнээхтик ыытарга, оҕо ааҕар баҕатын уһугуннарар, кыаҕын дьоҕурун сайыннарар араас ситимнээх үлэни ыытарга, баар ис кыахтарын ситимнээн туттарга уонна бу ааҕыы сылын ситэри халҕыахха диэн этии киллэрэллэр. Ааҕар айымньылар испииһэктэрин оҥоруохха сөп диэн этии эттилэр. Олоҥхо педагогикатын иитэр-үөрэтэр кыаҕын үөрэх эйгэтигэр күүскэ тарҕатыахха, сахалыы эйгэни тэрийэр общественнай тэрилтэлэри өйүүргэ, бу эйгэни кытта оскуола дьиэ кэргэн үлэтин биир тиһиктээхтик көрөн иитэр, үөрэтэр эйгэҕэ туһанарга, общественнай тэрилтэлэр эдэр төрөппүттэр, эдэр специалистар уопуттарын, үлэлэрин, сахалыы иитэр-үөрэтэр ньымаларын киэҥ араҥаҕа тарҕатарга, доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор төрөөбүт тылларын үөрэтэр условияларын тэрийэргэ, сахалыы үөрэтэр логопедтар, дефектологтар опыттарын туһанарга, тарҕатарга, харахтарынан мөлтөх оҕолорго аналлаах сахалыы кинигэни таһаарарга шрифт уратытын учуоттуурга. Болҕомтоҕут иһин махтал. Махтал, Надежда Николаевна. Тон сыыппара үөрэҕин иитэр үөрэтэр кэскилэ диэн биһиэхэ үс сүрүн площадка ыытыллыбыта. Ол онно бүгүн биир түһүлгэни үлэтин түмүгүн билиһиннэриэҕэ Сивцев Павел Евсеевич, Саха сирин Кэнчээри ыччата өрөспүүбүлүкэтээҕи тирэх киин методиһа. Үтүө киэһэннэн съезд кыттыылаахтара ыҥырыылаах ыалдьыттар. Сыыппараннан үөрэх технологията төрөөбүт тыллары, литератураны уонна культураны үөрэтиигэ саҥа кыахтар сессия сэтинньи бөһүс күнүгэр Дьокуускай куоракка IT-парка буолбута. Онно кыттыыны 40 киһи ылбыта. 40 делегат. Кыттыылаахтар сыыппаранан үөрэх технологиятын проблемалара сытыытык турарын бэлиэтииллэр уонна маннык этиилэри киллэрдилэр. Семен Николаевич Донской аатынан үөрэхтээһин уонна квалификацияны үрдэтии институтугар бастакытынан саха тылын уонна литературатын учууталларын профессиональнай ситиһиилэрин уонна кыһалҕаларын диагностика нөҥүө туһааннаах методическай өйөбүлү уонна консультациялы тэрийии. Иккиһинэн, оҕолору уонна ыччаттары идэҕэ үөрэтиигэ, саха тылын уонна литературатын предметин үөрэтиигэ функциональнай грамотноһы үөскэтиигэ сыһыаннаах боппуруостары киллэрэн туран, үөрэх хаачыстыбатын үрдэтиигэ вебинардары ыытарга. Педагогическай үлэһиттэр идэлэрин тиһигин быспакка үрдэтиигэ, аныгы цифровой технологиялары туһаныыга, профессиональнай ассоциациялар үлэлэригэр кыттыыга, опыты атастаһыытын уонна бастыҥ практикаларын солбуйууга, педагогическай үлэһиттэри эбии профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ, ол иһигэр стажировкалааһын көрүҥэр туһааннаах үлэлэри ыытыы. Педагогтары саҥа үөрэх технологияларын араас формаларын цифровой үөрэх кыһаларын олоххо киллэриигэ көмөлөһүүнү. Оҕолору федеральнай таһымҥа иитиигэ туһуламмыт регионнааҕы инновационнай проектары, ол иһигэр региональнай инновационнай площадкалары оҥорууга уонна олоххо киллэриигэ көдьүүстээх опыттары түмэн тарҕатыыны уонна көҕүлээһини тэрийии. Интернет ситимигэр оҕо тылга, анимацияҕа дьоҕурун сайыннарыы сайыннарар хамсааһыны оҥоруу. Үөрэх управлениетыгар оскуолаларга, уһуйааннарга тылга баар кыһалҕалары, тенденциялары уонна үөрэх сайдыытын кэскиллэрин ийэ уонна аан дойдутааҕы опытын арыйан теоретическай чинчийиилэргэ тирэҕирэн үлэни ыытыы. Ыччат араас условияҕа тылы сөпкө туһанарга, практика ориентированнай соруктары быһаарарга, үөрэтэр өйү-санааны үөскэтиигэ, сатабылга уонна дьайыы ньымаларын ситиһиигэ туһааннаах үлэни ыытыы. Учууталларга аныгы технологиялары сыыппараны киллэрэн туран уонна үөрэх актыыбынай ньымаларын киэҥник туһанан оҕо төрөөбүт тылын баһылыырыгар, сайыннарарыгар ураты болҕомтону уурааһын. Саха тылын уонна литературатын уруоктарыгар предмет ис кыаҕын туһаныы. Эбии үөрэхтээһин куонкурус хамсааһынын сетевой обществолары уонна саха тылын уонна литературатын учууталларын профессиональнай холбоһуктарыгар ресурсаларын профессиональнай холбоһуктарын ресурсаларынан туһаныы уонна сайыннарыы. Бу курдук этиилэр киирбиттэрэ. Биһиги сессияҕа бүттэ дии. Баһыыбаларым оҕонтоох Махтал. Оттон сыыппара эйгэтигэр биһиэхэ эппитим курдук үс былаһаакка буолан ааспыта. Ол курдук национальнай саха көрдөрөр компаниятыгар биир былаһаакка үллээбитэ бэһэҕэ киэһэ. Ону тэҥэ буоллаҕына Саха фильм былаһаакката эмиэ буолбута. Ол иһин мин тыл биэриэхпин баҕарабын Романов Алексей Семеновичка. Саха фильм национальнай холбоһук уус-уран салайааччытыгар. Үтүө киэһэннэн съезд кыттыылаахтара бэҕэһээ Сахафильм кинокомпанияҕа кинематограф как способ сохранения языка и культуры диэн площадка тэрийэн ыыппыппыт. Биллэрин курдук саха киинэтэ сайдан үлэлээн хамсаан кэлбитэ 30 сыл буолла. Билэргэ курдук бу 30 сыл устата Саха киинэтэ биир саха тылын көмүскүүр, харыстыыр, тарҕатар суолунан буоларын дакаастаан кэллэ диэххэ наада. Уонна өссө даҕаны тарҕатыа эдэр ыччакка көрдөрүү истиэ, көмүскүө диэн эрэнэбин. Онон буоллаҕына биһиги бу площадкаҕа программа оҥорон бэлэмнээтибит. Именно бу эдэр ыччакка оҕолорго аналлаах киинэлэр устарга диэн. Уонна бу программабытын билим бу халааччыларбытыгар биэриэм уонна бу резолюцияҕа бу программаны киллэрэргит буолар диэн көрдөһүөтүм. Бу 23 уонна 24 сылга туһааннаах проектар бааллар. Онтон кэлин сылларга холобур биһиги бу олох-дьаһах хайдах барарынан көрөн истэммит уонна эдэр ыччаты элбэх тиксэлэһэн кэпсэтэммит саҥаттан саҥа киинэ проекторын киллэрин иһиэхпит диэн баҕалаахпыт. Итинник махтал. Бэрем Алексей Семенович, телевидение кинилэр ити хас даҕаны эмиэ киинэ устаннар үс хайысханан үлэлии сылдьаллар, олору кытта эһи туох ситимнээххитий? Оттон биһиги НВК-ны кытта соглашениелаахпыт. Холобур, саха киинэтэ кинилэргэ сотору-сотору көстө турар. Урукку да киинэлэрбит, онно саҥа да тахарс киинэлэрбит көстөллөр. Эһиги бэйэҕит киинэлэргитин кинилэр нөҥүө көрдөртүгүт дуо? А? Бэйэҕит киинэлэргитин кинилэр нөҥүө көрдөрөҕүт дуо? Көрдөрөбүт. Былырыын Ил Дархан дьаһалынан кинилэргэ харчы бэриллибитэ. Били туохтаах национальнай контены көрдөрүүгэ таһаарар туһунан. Ол иһигэр эһи киирсэҕит туһуохтуу. Онтон биһиги уопсайынан анимацияда өттүгэр уонна эдэр ыччат каналлаах киинэ өттүгэр үлэлэһэбит даҕаны уонна үлэлиэхпитин баҕарабыт. Ол гынан баран куруутун финансирование кыаллыбат. Оттон ол дьон эҥин кытта кыттыһан үөрэх министерствота эһиги эмиэ кинилэри кытта кыттыһан үлэлээҥ. Оттон үөрэх министерствотын кытта биһигинэн үлэлэһэбит. Уруккуттан даҕаны холобур эдэр ыччакка кинофестиваль тэрийэр этибит. Хас сыл аайы бу кэнники ити пандемия эргэмиэр тохтоото. Онон холобур оскуолаҕа холобур киинэни оҥоро сатыыр оҕолору мунньаммыт, манна даже конкурснай фестиваллары ыытааччыбыт киинэлэр бииргэ. Сөп, Алексей Семенович, ити сөптөөх хайысха. Иннэ кырдьык холоро Александр Николаевич этэр хайысхата биир. Иккис хайысха буоллаҕына эн билэрин курдук культура министерствотын нөҥүө сыл аайы киинэ оҥорооччуларга өйөбүл хаччы көрүллэр. Оннук. Онно холобура биһиги бу 22 сыллааҥы сотору хамыыһыйа көрүөхтээхпит уонна 25 сыллааҕы эмиэ былааҥҥа киирэн турар, үбэ хаччыта көрүллэн турар. Ол онно киинэ оҥорор кыра тэрилтэлэргэ, кинилэргэ ыйыы-кэрдии биэриэххэ сөп. Эһиги бу оҕолорго туһааннаах төрөөбүт тыл суолтатын туһалааҕын өйдөтөр киинэтэ оҥорун диэн ыйан биэрдэххитинэ, кинилэр оннук оҥорорго хайаапка түһэрдэхтэринэ биһиги үбүлүөхпүтүн сөп. Оннук. А то биһи саха фильмэрэ буолбакка бу чааһынай студиялары үлэлэһэбит, сотору-сотору көрсүһүү барар. Бу билигин бу кэмҥэ саха фильмҥа как раз саха фильм коллектива уонна чааһынай студиялар продюсердара, режиссердара мунньустан билин кэпсэтэ олороллор. Онно холобур итинник боппуруосту ырытааччыбыт. Сөп. Ити үлэ буоллаҕына киһи оҕо тылы төрөөбүт тылын тоҕо билэрэ тоҕо туһалааҕын өйдөтөр хайысхалаах буолуохтаах проект. Биһиги аан бастаан онно сырабытын, сылбабытын ууруохтаахпыт, болҕомтобутун тоҕо этигин элбэх киһи төрөппүт өйдүүрүк. Чахчы мин оҕом төрөөбүт тылын билэр буоллаҕына, киниэхэ бу туох туһалааҕын. Ыллыан баҕарбат оҕону ыллатар курдук. Үҥкүлүөн баҕарбат оҕону үҥкүлэтэ сатыыр курдук. Ол курдук биһиги төрөппүт чахчы уонна оҕо бэйэтэ өйдөөтөҕүнэ, миэхэ бу инникитин туох туһалаах буоларын өйдөөтөҕүнэ, биһиги үлэбит, учууталлар эһиги үлэҕит көдьүүһэ 2-3 төгүл туһалаах буолар. Ото минне этини эбиэхпин баҕарабын. Төрүт тыллары буолбакка механабар төрүт культура уонна төрүт итэҕэл оҕо билиэхтээх. Ол иһин холобур ити биэрбит программа бар айыы оҕото диэн обраһы биһи оҕолорго арыйыахпытын баҕарабыт. Холобур, элбэхтик этэбит фольклорга, литератураҕа, СМИ-гэ айыы киһитэ диэн. Ол гынан баран ким даҕаны чуолкайдык бу айыы киһитэ кимий диэн билбэт. Оттон билэллэрэ буолуо гынан баран обычный киһи холобур онно эппиэттиир ыарахан. Онон буола холобур бу айыы киһитэ диэн кимий диэн оҕолорго аналлаах киинэ оҥорорнобут холобур. Махтал, Алексей Васильевич. Спасибо. Так, махтал. Ону тэҥэ биһиэхэ биир былаһааккабыт аата саха тылын, литературатын, культуратын, кэпсэтии тылын олимпиадатыгар саҥа көрүүлэр диэҥҥэ тыл бэриллэр Ядрихинская Феврония Васильевна үөрэҕири сайыннарар уонна идэни үрдэтэр институт үөрэх чааһын салайааччытыгар. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бас-көс дьоммут, уонна түмүктүүр тэрээһин кыттыылаахтара, үөрэҕи сайыннарар уонна идэни үрдэтэр институт бу съезд сүрүн тэрийээччитин быһыытынан кэккэ тэрээһиннэри ыытта. Ол курдук, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго төрөөбүт тылы үөрэтии, Олимпиада түһүлгэтэ, олоҥхо педагогикатын түһүлгэтэ, кэнсиэпсийэни ырытыһыы уонна аахтахха, аахпатахха диэн туох хайдах буоларын туһунан санаа атастаһыыта. Чопчу бэйэм салайбыт площадкаларбар тохтуохпун баҕарабын. Ол курдук, саха тылын, литературатын, кэпсэтии тылын олимпиадатын саҥалыы көрүү диэҥҥэ барыта 107 кыттааччы 107 делегат кытынна саха тылын, литературатын, культуратын, кэпсэтии тылын олимпиадатын туһунан үөрэнээччилэргэ аналлаах Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай олимпиада, алын сүһүөх оҕолоругар анаан ыытыллар олимпиада, Олоҥхо олимпиадатын, куйаар ситиминэн ыытыллар олимпиадалар тустарынан кэпсэтиһии санаа атастаһыыта буолла. Кэпсэтиигэ кыттыбыт сүрүн тэрилтэлэр Билим дьоҕус академията, Үөрэҕи сайыннарар идэни үрдэтэр институт, Арассыыйа Бэдэрээссийэтин Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култууратын института, Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство института. Түһүлгэ сүрүн түһүмэхтэринэн Олимпиада сүрүн өйдөбүлэ, суолтата, арааһа, сорудахтара, Олимпиада учуутал хараҕынан сыралаах үлэ уонна ситиһии, Олимпиада бүгүҥҥүтэ тирээн турар кыһалҕа уонна кэскиллээх хайысхайын. Түмүгэр бу сүрүн иһитиннэриилэр кэнниттэн элбэх кыайыылааҕы уонна миэстэлэспит оҕолор бэлэмнээбит Нам, Хаҥалас, Чурапчы, Таатта, Уус Алдан улуустара уонна Дьокуускай куорат бастыҥ учууталларын Олимпиадаҕа үлэ араас көрүҥүн тэрийии, тиһиктээх үлэ түмүктээх буоларын туһунан санааларын эттилэр уонна иһитиннэрдилэр. Түһүлгэ үлэтин түмүгүнэн киирбит этиилэр. Нууччалыы тыллаах улуустарга, төрөөбүт тылга, култуураҕа Олимпиада туспа көрүҥүн ыытарга улуус үөрэҕин салалтатын, учууталлар түмсүүлэрин кытта биир ситимнээх үлэлэр үлэлэһэр хайысханы дьүүллэһии кэпсэтиһии. Өрөспүүбүлүкэ таһымнаах уонна университет ыытар федеральнай олимпиадата СВОШ олимпиадалары биир тиһиктээхтик үлэлээн өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллар олимпиада хамсааһына сааһыланарыгар туһааннаах салалта хонтуруолга ыларыгар. Бу хайысхаҕа бастыҥ уопуттаах учууталлар үлэлэрин сырдатар, аналлаах идэ таһымын үрдэтэр курстары, сэминээрдэри тиһигин быспакка ыытарга. Өрөспүүбүлүкэҕэ үһүс төгүлүн ыытыллар Олоҥхо олимпиадатын өрөспүүбүлүкэтээҕи олимпиадалар ахсааннарыгар киллэрэргэ улуус үөрэҕин салалтата, оскуола салалтата олимпиада таһымнарынан ыытыллыытын өйөөн сөптөөх дьаһалы ылынарыгар, оскуола кэтэхтэн өрөспүүбүлүкэ таһымнарыгар. Олимпиадалар ис хоһоонноругар айар дьоҕурга сыһаннах, айар үлэҕэ сыһаннах сонун сорудахтары элбэтэргэ. Ону таһынан олоҥхо педагогикатын түһүлгэтигэр бүгүн буолла ол түһүлгэ барыта 80 киһи кытынна, ол иһигэр уһуйааччылар, учууталлар, иитээччилэр бааллар. Сүрүн иһитиннэриилэри Захарова Агафья Еремеевна, Чехордуна Екатерина Петровна, Флегонтова Ульяна Михайловна, Борисов Юрий Петрович оҥордулар. Сүрүн манна көрүллүбүт боппуруостар олоҥхо педагогикатын оҕону сиэрдээх майгыга иитии, олоҥхо педагогикатын сэдип технологиятынан оҕону түмэккэ киллэрии, олоҥхону үөрэх эйгэтигэр кылаас таһынан үлэҕэ туттуу, тупсарыы уонна олоҥхо тылын оҕоҕо үөрэтии диэн түһүлгэ үлэтин түмүгүнэн киирбит этиилэр. Олоҥхо эйгэтин тэрийии тэрийии олоҥхо эйгэтин тэрийиини кэҥэтэргэ дьыссаат оскуола орто анал уонна үрдүк үөрэххэ олоҥхоҕо тирээн тирэнэн иитии үөрэтии хайысхатын үөрэх тэрилтэлэригэр барыларыгар модуль анал курс быһыытынан киллэрэргэ ол дьиэ кэргэҥҥэ иитии эйгэтин тэрийэргэ тирэх буолара саарбахтаммат. Олоҥхоҕо анаммыт уһуйааччылар, иитээччилэр, учууталлар үлэлэрин түмэн бэчээттээн таһаарар хайысханы кэҥэтэргэ, хас биирдии сахалыы тыллаах үөрэх тэрилтэлэригэр булгуччу нууччалыы тыллаах тэрилтэлэргэ анаан хомуурунньуктары, босуобуйалары кылаас таһынан үлэни түмэн таһаарарга. Екатерина Петровна Чохордуна Олоҥхо тыла диэн үлэтин кинигэтин элбэх ахсаанынан таһаарарга, оҕоҕо олоҥхо тылын үөрэтэргэ табыгастаах, оҕо сааһыгар сөп түбэһэр тиийимтиэ кинигэҕэ бу олоҥхо ойуулуур дьүһүннүү тыла баай, онон хас биирдии дьыссаат уонна оскуола бу оскуоланы бу кинигэнэн толору хааччыйарга эксэмплярин элбэтэргэ. Олоҥхо оҕону иитэр-үөрэтэр сайыннарар кыаҕын кэҥэтэн, араас предмеккэ олоҥхо тирэҕирэн үөрэтиини кэҥэтэн, хайысхаларын чопчулуурга уонна научнай салайааччылары олоҥхо үнүстүүтүттэн, олоҥхо кииниттэн аныырга. Холобура, Чохордуна Екатерина Петровна Арылык Устук общественнай ситим үлэтин систиэмэтин чинчийэн, олоҥхо педагогикатын дьыстаах саастаах оҕолортон саҕалаан ситимнээхтик ытылларын холобурун көрдүбүт. Ону таһынан Бүлүү улууһун Тааһаҕар орто оскуолатын Туску проект чэрчитинэн салайааччы Борисов Юрий Петрович олоҥхо педагогика тэринэн үөрэтэ олороллор. Бары предметтэргэ тиһиктээх үлэ барарын оскуола улуус салалтата болҕомтоҕо ыларыгар. Ону таһынан төрөөбүт тылбыт уус-уран күүһүн чыпчаала фольклорбут биир бөдөҥ көрүҥүн олоҥхону үөрэтиигэ учуутал уонна уһуйааччы бырайыагын олохтоохтук киллэрэргэ. Бырагырааманан кылаас ахсын бэриллибит олоҥхону учуутал эрэ үөрэтиитинэн муҥурдаммакка, уһуйааччыны, олоҥхону толорууну кытта алтыһыннаран үөрэтиини оҕо сайдыытыгар, төрүт культуратын сиэрин-туомун сөптөөхтүк өйдөөн ылынарыгар ордук таһаарыылаах буолар. Ол үтүө холобурун Нам улууһун Гаврильев аатынан Нам орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала Данилова Лариса Дмитриевна уонна Олоҥхо ыһыаҕын кылаан кыайыылааҕа уһуйааччы Маркова Елена Константиновна оҕо искусствотын оскуолатын преподавателин үтүө холобурдарыгар көрдүбүт. Махтал, болҕомтоҕо иһин. Махтал. Саха тылын литературатын, культуратын үөрэтии билиҥҥи туруга уонна кэскилэ диэн түһүлгэ үлэтин билиһиннэриэҕэ. Убаастабыллаах педагогическай наука доктора, Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын, культуратын институтун бэрэпиэссэрэ, учебник ааптара, үөрэх программатын ааптара Евдокия Михайловна Поликарпова. Үтүө киэһэннэн күндү доҕоттор, убаастабыллаах халалтабыт. Биһиги бу этиллибитин курдук саха тылын литературатын, култууратын оскуола үөрэтии билиҥҥи туруга уонна кэскилэ, ол эбэтэр кыһалҕалара уонна ону хайда быһаарыахха сөбүй диэҥҥэ. кэпсэтии түһүлгэтин бэгэһэ тэрийэн ыыппыппыт. Манна оттон биллэр тэрилтэлэр уонна университет преподавателлэрэ, профессордар кэлэннэр кытыннылар. Ону тас өттүнэн биһиги государственнай мунньахпыт Ил Түмэн депутаттара Федосия Васильевна Габышева уонна Александр Николаевич Жирков биһиэхэ кыттыһан күүс-көмө, сүбэ-соргу буоллулар диэн этиэххэ наада. Маннык түгэннэргэ бу кэпсэтии түмүгэр маннык ханаалар киирдилэр диэн ийэ тылы бодоруһуу эрэ ньыматын быһыытынан сыаналаабакка норуот дьиҥ толкуйун, ис киилин кыаҕын, генетическэй кодун эбэтэр киһи айылҕаттан бэриллиитин арыйар күүс буоларын тоһоҕолоон бэлиэтиибит. Ону бэлиэтээн туран маннык этиилэри съезд тугар тиһэх ити докумуонун уураахтарыгар киллэрэргэ булан это киллэрэргэ маннык этиилэри это киллэрэргэ маннык этиилэри бэлиэтээтилэр. Саха тылын үөрэҕин босуобуйаларын учуобунньуктары оҥоруу, тыл түөрүйэтин киллэриигэ, биэриигэ оҕолор саастарынан уратыларын, төрөөбүт тылларынан саҥарар толкуйдуур кыахтарын таһымнарын, ийэ тылга умсугутар тыл үөрэҕэр сэргэҕэлэтэр ньымаларынан табыгастаахтык тиһэн биэрии кыаллыахтаах. Оҕону ийэ тыл кэрэ эйгэтигэр киллэриигэ кини тус кыаҕынан, уратытынан, тыла айдар, тылынан толкуйдуур, айар, чинчийэр ньымалары туһанан, туһанар, дьүөрэлиир элбэх дьайымаллаах полифункциональнай үөрэх кинигэтин учуобунньугу оҥоруу соругун быһаарыы эрэйиллэр. Иккиһинэн, литэрэтиирэ үөрэҕин сүрүн кыһалҕата аахпат буолуу. Республикаҕа сахалыы уус-уран айымньыны ааҕыыны көҕүлүүр дириҥ дьайымаллаах үлэлэри тиһиктээхтик ыытыы эрэйиллэр. Ону этэргэ дылы бирээнньигинэн да, эбэтэр туох эрэ күрэхтэһии ухханыгар оҕустарбакка, дьиҥ норуот оскуола оҕолорун түмэр айымньылаах ааҕыы тиһиктэрин, ураты суолталаах айымньылары дьон, оҕолор өйдөрүгэр-сүрэхтэригэр күөртүүр сыаллаах ырытыылаах кэпсэтиилэри дискуссия кэмиттэн кэмигэр оскуолаларга, библиотекаларга, кулууптарга, түмэллэргэ толкуйдаахтык тэрийэн ыытыы үтүө түмүктэрдээх буолуо. Нэһилиэнньэ, учуутал, библиотекарь, түмэл үлэһитэ, ааҕааччы быһыытынан биллибит киһи, үөрэнээччилэр бары түмсэн үлэлээһиннэрин дакылааттары истииннэн буолбакка, кэпсэтии, сэһэргэһии, санаа тастаһыы тускутунан сиэрдээхтик ыытыы ааҕыыны муҥутуур көҕүлүө. Үсүһүнэн, төрүт култуура үөрэҕэр ураты болҕомто ууруллар эрэйиллэр. Төрөөбүт тылы, литэрэтиирэни ситиһиилээхтик үөрэтии омук култууратын оҕо төһө билэриттэн, норуотун итэҕэлин, айылҕалыын биир тыыннаныы күүһүн, киһи буолуу, киһилиини тутуһуу, олоҕу олоруу үөрэҕин барытын бэйэтэ үөрэтэн, этинэн-хаанынан билэн, тутан-хабан, уһанан, булка-балыкка сылдьан, онно тирэҕирэн бэйэтэ чинчийэн, айан көрдөҕүнэ эрэ дьиҥ сахалыы тыын киниэхэ иҥиэ, оччоҕуна эрэ кини норуот өйө-санаата өйүн-санаатын кэскиллиир, сиэрин майгытын кэрэһэлиир, өрө тутар киһи буолан тахсарыгар олук, тирэх охсуллар кыахтаах. Саха Республикатын норуоттарын культурата, үөрэх босуобуйалара, бырагыраамалара бэһистэн 11 кылааска диэри оҥоһуллан, сорох оскуолаларга туһанылла сылдьаллар. Бары өттүнэн сиппит-хоппут норуот олоҕун бары өрүттэрин арыйар дидактическай өттүнэн мындырдык толкуйдаммыт оҕону үлэлэтэр, тус бэйэтин ис кыаҕын ырытыынан, ырытынан көрөр, сайыннарар кыаҕын тускулуур үөрэх босуобуйаларын үөрэххэ киллэриини ситиһиэххэ диэн бэгэһээ биһиги түһүлгэбитигэр мустубут съезд делегаттара бэлиэтээтилэр. Махтал. Махтал буоллун Евдокия Михайловнаҕа. Мин биир түгэни ити Москва биһиги институппут уонна федеральнай төрөөбүт тыллар институт научнай чинчийэр институттарын вебинарыгар кыттыбытым. Ол онно Татарстан үөрэҕин министрин холбуйааччыта үрдээх үчүгэйдик эттэ. Бу сахаларга кинематография күүскэ хайдыбыта биһитини үөрдэр диэн, кинилэр уопуттарыгар биһи үөрэниэхпитин сөп диэн. Уонна эттэ, мин соторутааҕыта бу сахалар Егор Чээрин диэн киинэлэрин көрдүм диир. Уонна Ол киинэҕэ бу төрөөбүт тыл дьону абырыыр, дьону быыһыыр, өй-санаа угар кыаҕын хахалар ити киинэҕэ сүрдээх отой мындырдык киллэрбиттэр диир. Ити хахалыы тойугунан кинилэр кистэлэҥ информацияны сүрдээх үчүгэйдик биэрдилэр диэн. Онно олороммун биир этэргэ дылы үс мутук үрдээтим. Махтал. Махтал, Евдокия Михайловна. Тобу биһи былаһааккаларга бу араас программалары үөрэтэн чинчийэн көрдүбүт уонна онтон улахан киэҥ эйгэ таһаардыбыт. Ол курдук биһи бүгүн авторскай методикалаах Сахат чааһынай оскуола салайааччытыгар Бурнашов Анатолий Аркадьевичка тыл биэриэхпит. Үтүө киэһэнэн бар дьонум. Бастатан туран, бу саха тылын, литературатын уонна культуратын учууталларын иккис съеһигэр биһигини ыҥыраҥҥыт чааһынай үөрэхтээһиҥҥэ болҕомто ууран бииргэ кытырбыккытыгар биһиги ис санаабытын, туох үлэлээх-хамнастаах олорорбутун истибиккитигэр халайааччыларга, тэрийээччилэргэ тус бэйэм ааппыттан барҕа махталбын тиэрдэбин. Мин элбэҕи эппэппин, үрдээх үчүгэй тэрээһиҥҥэ кыттаммын, сүргэм көтөҕүллэн, үрдээҕин дуоһуйан астынан турабын. Мин биир этиилээхпин. Евдокия Михайловна Поликарпова бэҕэһээ төгүрүк остуолугар бу маны эмиэ этэн турабын. Биһиги кылаан сорукпут, чыпчаалбыт, биһиги төрөөбүт төрүт тылбытын сөптөөхтүк оҕолорго, ыччакка тиэрдиэхтээхпит. Ону уустугурдубакка, хайдах баарынан, хайдах табылларынан, хайдах табыгастааҕынан судургутук биэриэхтээхпит. Бу ыытыллар съезд биэстии сыл буола-буола буолбата буоллар, үс сылынан төптөрү эргийэн кэлэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Бу чопчу учууталларга саха тылын, литературатын, культуратын учууталларыгар чопчу туһуламмыт съезд үрдээх наадалаах съезд. Мин биир этиэхпин баҕарабын өссө саха народнай артыыһа, норуот тапталлаах артыыһа Эдьиий Марыына Бырамаҕа тиийэн бараммыт миигин таһааран биир сири көрдөрбүтэ Егор Петрович Шестаков Эрчимэн диэн суруйааччы уҥуоҕун көрдөрбүтэ. Уонна тука миигин манна бу кини аттыгар кистээр диэн эппитэ. Ону мин кэнники бу туох киһитин эппитий, тоҕо кини бу киниэхэ наһаа тоһоҕолоон чопчулаан эппитий диэн кини айымньыларын, уопсай олоҕун кыратык сэгэтэн арыйан көрбүтүм оҕолорго аналлаах, оҕолорго туһаайыылаах туох да сүрдээх бэргэн этиилээх. Ол этиинэн мин билигин бу этиибин түмүктүөхпүн баҕарабын. Оҕо диэн улааттар улаатар, омуннаах уот тэҥэ буолар. Күөдьүтүөҥ суоҕа умуллуоҕа, көрүөҥ суоҕа мээнэ барыаҕа. Сыыһа туттуоҥ бэйэҕин былдьыаҕа. Сатыаҥ, кырдьар сааскар сыламныаҕын сылаанньыйа, уҕараабат тапталгынан умаппыт уотуҥ сылааһыгар. Оҕонон эһиги оонньоомоҥ, оҕолоох дьоннору хомноомоҥ. Махтал, Анатолий Аркадьевич. Маннык эмиэ биһиэхэ биир туспа бөлөх үлэлиир Эркээйи эргиирэ программата Татьяна Михайловна Ильинааҕа биэриэхпин баҕарабын. Убаастабыллаах биһи салайааччыларбыт, ытыктабыллаах дьоммут, учууталларбыт, делегаттар бүгүн эһиги бу саха тылын литературатын, культуратын сайдыытыгар анаммыт иккис съеһэ буолбутугар биһиги олус үөрдүбүт, махтанабыт уонна улахаҥҥа эрэнэбит. Биһиги мин бүгүн кыратык этиэхпин баҕарабын бу авторскай эркээйи эргиирэ Саҥа программа авторскай коллективын аатыттан бары делегаттарга, бары учууталларга, төрөппүттэргэ эһиги бүгүн сөптөөҕүн сөпкө сананан, сөпкө былааннанан үлэлииргитин үлэлииргитигэр махтанабыт. Эркээйи эргиирэ программа саҥа көрүҥнэрэ диэн улахан Маҥнайгыта бу оҕону иитии эрэ буолбакка, сүнньүнэн оҕону сайдар, сайыннарынар эйгэни тэрийии. Бу эйгэни учууталлар, детсадтар, оскуолалар эрэ буолбакка, бүтүннүү судаарыстыба барыта кыттан, туох баар үлэ тэрилтэтэ барыта кыттан, общество бүтүннүү туран, норуот, ыччат бүтүннүү туран оҕону төрүөн инниттэн 24 сааһыгар диэри сайдар эйгэтин тэрийиэхтээхпит диэн. Онон бүгүн мин, мин этиэхпин баҕарабын үс түһүлгэҕэ Эркээйи эргиирин балайда кэпсэтиһии буолла, онно улахан этиилэр киирдилэр. Онтон олус астынныбыт. Бүгүн мин Эркээйи эргиирин бырагыраамма үлэлиир үөрэх тэрилтэлэрин ситимигэр бүтүннүү киллэриэхпин баҕарабын сүрүн идиэйэбитин. Оҕо төрүт тылын, төрүт культуратын, төрүт литературатын, үгэһин, алгыстарын барытын билэр буолуоҕа оскуолаттан эрэ буолбакка, төрөппүттэртэн. Ийэ, аҕа оруола улахан буолуохтаах. Ийэ, аҕа буоларга биһиги эдэр ыччаттарбытын оҕо саастарыттан ылата бэлэмниэхтээхпит. Хайаан даҕаны кинилэр онно сайданнар бэйэлэрэ улахан олоҕу олорорго бэлэмнэнэн, айыы киһитэ буолан, киһи киһитэ буолан сайдан тахсан, бэйэтин дьонун, норуотун, государствотын куруутун көмүскэһэр, салайар, сайыннарар кыахтаах киһи буоларын туһугар. Манна биһиги Эркээйи эргиирин ааптардара үс этиини эбии киллэрдибит. Бу түмүк докумуоҥҥа барылга үс этиини. Маҥнайгытынан, Саха Республикатын наукаларын академиятын иһинэн тэриллиэхтээх төрөөбүт тыллары үөрэтиигэ, харыстааһыҥҥа уонна сайыннарыыга хайысхалаах эргийиэннэри эрэгийиэннэри кииҥҥэ Эркээйи эргиирэ бырагырааманы сүрүннүүр уонна олоххо киллэрии боппуруостарынан дьарыктанар, чинчийиилэри ыытар, пособиелары, ыйынньыктары оҥоруу, методическай үлэни ыытыы туспа отделын тэрийэри ситиһии. Иккиһинэн, 20-24 сылларга Саха Республикатыгар судаарыстыбаннай уонна дьиҥ таһымнаах тыллары харыстааһын уонна сайыннарыы государственнай программа үбүн үрдэтиитигэр Эркээйи эргиирэ бырагыраамманы олоххо киллэрэргэ аналлаах дьаһаллар, тэрээһиннэр уонна үлэлэр харчыларын киллэрэн киллэрэри тэрийии. Үсүһүнэн, орто анал уонна үрдүк үөрэх ситимнэригэр ыччаты, устудьуоннары ийэ-аҕа буоларга бэлэмниир, оҕо төрүөн инниттэн өйүн-санаатын уонна төрүт тылын сайыннарынар, бэйэтин «мин бэйэм кыахтаахпын, мин бэйэм санаам, мин бэйэм ситиһиим» диэн үөрэх модулун киллэрэри ситиһии. Оннуча Улуһуннук этэ барбаппын, улахан махтал барыгытыгар ситиһиини. Татьяна Михайловнаҕа эмиэ махтаныаххайыҥ. Делегаттар эппиттэринэн биһиэхэ сүрүн болҕомто оҕо оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах үөрэтиитигэр биһиги сүрүн болҕомтону ууруохтаахпыт диэн. Ол иһин мин тыл биэриэхпин баҕарам Татьяна Ивановна Никифорова Кустук программа оҥорсубут чинчийээччигэ педагогическай институт кафедратын халайааччытыгар оскуола киирэ илик саастаах оҕону төрөөбүт тылынан иитии-үөрэтии. Үтүө киэһэннэн манна мустубут бары бар дьоҥҥо биһиги түһүлгэбит оскуолаҕа киирэ илик саастаах оҕону төрөөбүт тылынан иитии-үөрэтии. сүнньүтүнэн барбыта. Ол биһиги түһүлгэбит үлэтин түмүгүнэн түмүгүн кылгастык кэпсээтэххэ, биһи түһүлгэбитигэр сүүсчэ делегат кэлэн үлэлэстэ. Онна киирбит докумуону ырытан, көрөн бараммыт маннык этиилэри киллэрбит. Бастатынан, ийэ тыл дьиэ кэргэҥҥэ олохсуйарын учуоттан детсадка кэлиэхтээх оҕо төрөппүттэрин кытта үлэни оҕо төрүөҕүттэн саҕалаан ыытыыга диэн. Ол онно билигин тэриллэн үлэлии сылдьар консультативнай методическай киин оруола үрдүүр. Ол киин үлэтин күүһүрдэргэ быһаарыыны ылынар наада. Иккиһинэн, ийэ тылыгар олоҕуран үлэлиир детсадка төрүт тылы көмө тыл курдук көрбөккө, сүрүн тирэх оҥостон үлэни тэрийиини ирдэбилгэ киллэрии, ол курдук үлэлиир программа, былаан, дьыалы-куолу, иитии, үөрэтии үлэтин быһаарсыыга, ыытыыга, эйгэҕэ толору ийэ тылын туһаныы. Үсүһүнэн, биирдик туттуллар олохсуйбут терминнэри төрүт тылга олоҕуран үөскэтии уонна тарҕатан туттуу. Төрдүһүнэн, төрөөбүт тылы тылынан оҕону иитэр-үөрэтэр үөрэх методическай комплектэрин саҥардыы уонна эбии таһаарыы. Бэсиһинэн, оҕоҕо ааҕыллар кинигэлэргэ оҕо ньуурдарыгар, онньууларыгар, оҕо сааһыгар сөп түбэһэригэр кинигэ ойуутугар анал хамыыһыйа бэрбиэркэтин экспертизаны тэрийээһин диэн. Ону тэҥэ аныгы үйэ ирдэбилинэн электроннай, мультимедийнай пособиелары, контеннары оҥоруу, баар төрүт тыллар платформаҕа оҕо тэрилтэлэригэр аналлаах раздел олохтуурга. Маны тэҥэ сахалыы үөрэтэр сахалыы үөрэтэр специалистэр саха тылын духовнай культуратын уонна үөрэтии методикатын баһылыылларын туһугар орто анал орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр үөрэтэр былааҥҥа тустаах идэтийбит модулларга методиканы саха тылынан үөрэтиини олохтооһун. Идэҕэ бэлэмниир үрдүк үөрэх тиһигэр эрэгийиэн уратытын учуоттуур оскуолаҕа киирэнинээҕи саастаах оҕолор тэрилтэлэригэр базовай кафедралары тэрийэн устудьуоннар үөрүйэхтэрин сайыннарыы, баар уопуту тиһиктээн туһаныы. Оскуолаҕа киирэнинээҕи саастаах оҕолор тэрилтэлэригэр саха норуотун кутун-сүрүн үтүө өйүн-санаатын иҥэрэр сыалтан эбии үөрэхтээһин уһуйааччытын штатын киллэрии. Оҕоҕо аналлаах сахалыы тыллаах радиоканал үлэтин кэҥэтии хайысхатын элбэтии. Ол каналга сахалыы ырыалар, хоһооннор, кэпсээннэр, остуоруйалар, конкурстар уонна атыттар өссө эбии элбээн киирэн иһэллэригэр баҕарабыт. Болҕомтоҕут иһин махтал. Махтал Татьяна Ивановнаҕа. Орто анал уонна үрдүк кыһатыгар саха тылын литературатын, культуратын үөрэтии түһүлгэ үлэтин түмүктүөҕэ Баянаева Прасковья Дмитриевна. Илья Егорович Винокуров аатынан Нам колледжын кэллиэһин учууталыгар. Аламай күн сыралынан күндү тэрийээччилэр, дэлэгээттэр, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Буга барыгытын ийэ тылбыт үтүө барҕата түстэнэр улахан суолталаах тэрээһинэ түмүктэнэн эрэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үс күн устата араас түһүлгэлэринэн үлэ бөҕө барда. Санаа атастаһыыта буолла. Биир санаалаахтарбыт элбэхтэриттэн үөрэ санаатыбыт, сүргэбит көтөҕүлүннэ. Биһиги идэҕэ бэлэмниир орто анал үөрэх тэрилтэлэрин преподавателлэрин аатыттан тэрийээччилэргэ улахан махталбытын биллэрэбит. Бастакы сийиэскэ хомойуох иһин биһиги кыттыыны ылбатахпыт. Онон бу ыытыллыбыт сийиэскэ орто анал үөрэх кыһаларыгар болҕомто ууран, делегат быһыытынан ыҥырбыккытыгар наһаа үөрдүбүт. Нюрунгри, Алдан, Чурапчы, Нам, Бүлүү улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан барыта 25 дэлэгээт кытынна. Республикаҕа күн бүгүн 46 орто анал үөрэх тэрилтэтэ үлэлиир, онно 25 тыһыынчаттан тахса оҕо, ыччат үөрэнэр. Мантан 37 үөрэх тэрилтэтигэр бастакы куурустарга саха тылын үөрэтэллэр, ортотунан 32 чаас көрүллэр. 2021 сыллаахтан профессиональнай үөрэх сайдыытын института тыл омук историята диэн бырайыагы үлэлэтэр. Бу бырайыак чэрчитинэн сахалыы тылга, култуураҕа иитии, үөрэтии эйгэни тэрийии үлэтэ ыытыллар. Идэҕэ бэлэмниир орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр саха тылын үөрэтии сүрүн сыала-соруга. Саха тыла нуучча тылын кытта судаарыстыбалыы тэҥ ыстаатыһын, тыл норуот култууратын кытта ыкса ситимнээҕин, төрөөбүт тыл уопсастыбаҕа сүҥкэн оруоллааҕын өйдөөн төрөөбүт тылы ис сүрэҕиттэн ытыктыырга үөрэтии. Дьэ бу улаханнык кыалла илик. Үөрэххэ, күннээҕи олоххо профессиональнай идэ эйгэтигэр төрөөбүт тылы олохтоохтук туттарга үөрэтии, бодоруһар үөрүйэҕи сайыннарыы, тылын-өһүн сайыннарар баҕатын үөскэтии. Дьэ бу эмиэ улаханнык кыаллыбат, итиэтэннэ туруннахпытына табыллар. Профессиональнай анал үөрэх тэрилтэлэригэр саха тылын үөрэтиигэ уустуктар баалларын эһиги бары билэ сылдьаҕыт. Ол туһунан наһаа элбэхтик этиллэр. Холобура, саха тылын үөрэтиигэ биир тэҥ программа суоҕа, учуобунньук, методическай пособие тиийбэтэ. Үөрэх хаачыстыбатын биллэрдик намтатар. Бөлөҕүнэн арааран үөрэтиигэ эбии чаас көрүллүбэт хомойуох иһин. Тылы билэр уонна билбэт оҕолор тэҥҥэ дьарыктаналлар. Дьэ билигин олох сахалыы үчүгэйдик саҥарбат оҕолор ыччаттар баалларын олох эһиги билэҕит. Өссө доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору саха тылыгар үөрэтэр-иитэр анал бырагыраамма суоҕа хомолтолоох. Биһиги дисциплинабыт чааһа аҕыйах буолан кистэл буолбатах. Үгүс үөрэх кыһатыгар идэлээх саха тылын учууталлара аҕыйахтар. Дьэ бу биһиги бу сийиэскэ көрдүбүт. Дьэ омук тылын учуутала үөрэтэ сатыыр, нуучча тылын учуутала үөрэтэ сатыыр ити баар чахчы. Бу күннэргэ санаа атастаһар араас түһүлгэлэргэ үлэлээн, сүбэлэһэн баран, түөрт хайысханан маннык этиилэри оҥоробут. Бастакы хайысха үөрэтии чааһыгар улахан болҕомтону ууруохха наада. Ол туһуттан орто үөрэх кыһатыгар саха тылын бырагыраамата тупсарыллан, чочуллан, үөрэх бары тэрилтэтигэр биир буоларын ситиһиэхтээхпит. Саха тыла биридимиэт бастакы, иккис, үһүс курстар устудьуоннарыгар булгуччу тиһигин быспакка үөрэтиллиэхтээх. Биир эрэ семестр 32 чаас үөрэммит ыччат төһө үчүгэйдик сахалыы ылыныаҕа сахатын тылын төрөөбүт тыл курдук. Орто анал үөрэх ситимигэр саха тылын үөрэтии идэҕэ туһаайыылаах буолуохтаах. Холобура медиктэр, да, учуталлар, иитээччилэр, оҕо уһуйаан иитээччилэр бэйэлэригэр Сөп. Үөрэх былааныгар төрөөбүт тылы уонна литератураны үөрэтиини икки бөлөххө саха тыллаахтар уонна саҥа үөрэтэр диэн арааран үөрэтэргэ чаас бэриллиитин киллэриэххэ наада. Саха тылыгар, литературатыгар, култууратыгар аналлаах олимпиадалары, куонкурустары тиһигин быспакка ыытыахха. Иккис хайысха үөрэтии ньыматыгар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай, этнокультурнай онтон да атын уратытын учуоттуур сахалыы босуобуйалар, учуобунньуктар кэмпилиэктэрин оҥорууга, тарҕатыыга анал былааны ылыныы, тэтимнээх үлэни ыытыы. Орто анал үөрэххэ туһанар идэҕэ сыһыаннаах тылдьыттары, босуобуйалары таһаарыы. Дьэрэ уонна үһүс хайысхаҕа үөрэх тэрилтэлэригэр төрүт эйгэни тэрийии. Дьэ бу олох булгуччу тэриллиэхтээх. Эркээйи эргиирэ программаны туһанан элбэх тэрилтэни хабан иитэр, үөрэтэр үлэни ыытыы. Бу норуот педагогикатыгар дьүөрэлиибит да. Эйгэни тэрийиигэ анал муннуктары оҥорууга ирдэбили туруоруу. Оччоҕуна эрэ хайдэрис барыта сааһыланыаҕа. Дьэрэ уонна төрдүс хайысхаҕа үөрэтээччилэр, иитээччилэр педагогическай таһымнарын үрдэтии. Айымньылаахтык үлэлиир бастыҥ учууталлар, иитээччилэр уопуттарын түмэн, араас босуобуйаны оҥорон үөрэх методическай сэбиэтигэр киллэрэн бэчээккэ таһаарыы, саха тылын, литературатын, култууратын учууталларыгар аналлаах сайтары сайыннарыы, аныгы технологиялар көмөлөрүнэн учуутал уопутун тарҕатыы. Саха тылыгар, литературатыгар, култууратыгар аналлаах методическай үлэҕэ анал граннары олохтооһун. Саха тылын, литературатын, култууратын учуутала атын эрэгийиэн уопутун атастаһар усулуобуйатын тэрийии. Дьэ манна мин олох ыттаарым сыыран турабын. Дьэрэ, маннык үчүгэй тэрээһиҥҥэ сылдьыбыт хас биирдии дэлэгээт, төрөөбүт тылбыт бигэ тирэхпит диэн санааны сүрэҕинэн-быарынан ылынан, сахабыт тыла саргыта салаллыытыгар мин тус бэйэм тугу оҥоруохпун сөбүй диэн ыйытыыны хас күн аайы бэйэтигэр бэриниэхтээх уонна тиргиччи үлэлиэхтээх дии саныыбын. 500-тэн тахса киһи биир өйдөөх санаалаах туруннаҕына, кыаллыбат да кыаллыаҕа. Итинник норуот күүһэ, көмүөл күүһэ. Махтал Прасковья Дмитриевнаҕа регламеммытын тутуһабыт. Тыл барар төрөппүттэр түһүлгэлэрин түмсүүлэрин билиһиннэрэригэр Никитина Вильяна Николаевнаҕа Ийэ тыл кэскилэ общественнай түмсүү салайааччытыгар. Үтүө киэһэннэн. Бүгүн төрөппүт ырытыһар түһүлгэтигэр төрөппүт түмсүүлэрин кэмитиэттэрин сахалыы иитиигэ үөрэтиигэ, сахалыы саҥаны сайыннарыыга хайыһыннарар соругу туруораммыт, ньымалары ырытыстыбыт, 65 киһи буолан кэпсэттибит. Маннык этиилэри киллэрэбит. Бастакытынан, ийэ тыл төрөппүт уонна оҕо көрүү күрэскэ төрөппүт түмсүүлэрэ кэбитиэттэрэ кытталларын көҕүлүөххэ. Сахалыы саҥаны, сахалыы иитиини сайыннарыы хайысхатыгар сыл аайы улуустан улууска көһө сылдьар өрөспүүбүлүкэтээҕи төрөппүт сугулааннарын тэрийиэххэ. 2023 сылга олунньуга төрөппүт өрөспүүбүлүкэтээҕи сугулаанын Дьокуускай куоракка ыытарга. Улуус салалталарыгар төрөппүтү кытта үлэни тэрийэр, сахалыы эйгэни кэҥэтиигэ тосхоллору ылынан олоххо киллэрэллэригэр. Бэсиһинэн, улуус үөрэҕин салалталара нэһилиэктэн нэһилиэккэ көһө сылдьар төрөппүттэр сугулааннарын тэрийэллэригэр. Алтыһынан, нэһилиэк салалтатыгар төрөппүтү кытта үлэни тэрийэллэригэр, тосхоллору ылынан олоххо киллэрэллэригэр. Хэттиһинэн, оҕо сахалыы сайдар эйгэлээх сайыҥҥы сынньалаҥ лааҕырдарын тэрийии тэрийии, үбүлээһинин туруорсуу. Бу лааҕырдар диэҥҥэ эмиэ биир улахан элбэх этии киирдэ. Ол курдук, Мандар өр сылларга үлэлээбит Мандар Уус лааҕырын өйүүрү туруорсабыт. Тохсуһунан Айыы кыһата оскуола өрөспүүбүлүкэ оҕолоругар анаан лааҕырын тэрийэригэр сир ыларга көмөлөһүү. Төрүт тылын билбэт оҕолорго анаан саха сахалыы кэпсэтии тылыгар үөрэтэр лааҕырдары тэрийии. Эркээйи эргиирэ тосхолу төрөппүтү кытта бүттүүн үлэҕэ киллэрии. Төрөппүккэ көмө босуобуйаларын оҥоруу, төрөппүккэ сахалыы иитии, сахалыы саҥарыы туһатын ньымаларын туһунан видео-матырыйааллары оҥорон тарҕатыы, оҕону эйгэлэринэн дьарыктаан саҥарарга үөрэтии, оҕолорго кинигэни ааҕа үөрэтиэххэ, сахалыы хаһыаты, сурунаалы суруттарыахха, саха тылын, литэрэтиирэтин уонна култуура учууталларыгар ытыктабыллаах, маанылыыр сыһыаны дьиэ кэргэн иһигэр олохтуохха. Төрөппүттэр ыраастык сахалыы саҥаралларыгар дьулуһуохха. Саха кылаастарын, оскуолаларын, уһуйааннарын бөлөхтөрүн элбэтэргэ. Сахалыы иитии хайысхатыгар сөп түбэһэр граннар тустарынан информацияны тарҕатыы. Сахалыы буквалары гаджеттарга туруорарга көмөлөһөр баҕа хамсааһыннарын тэрийии. Иитээччи хамнаһын үрдэтии диэн өссө биир маннык туруорсуу киирбитэ. Уонна төрүт култуура чаастарын киллэрэргэ бары төрөппүттэр эмиэ туруорсан үлэлэһиэхтээхпит диэн ити бүтэһик этии. Махтал. Сөп, махтал. Билигин үөрэнээччи научнай чинчийии үлэтин тэрийии түһүлгэ былаһааккатын билиһиннэриэҕэ Данилова Надежда Ивановна, педагогическай наука доктора, Россия наукалар академиятын Сибиирдээҕи салаа гуманитарнай чинчийэр хотугу аҕыйах ахсааннаах норуот проблемаларын үөрэтэр институт саха салаата. Так, үтүө киһинэн тэрээһин кыттыылаахтара. Билигин биһиги ыыппыт тэрээһиммит аатын эттилэр, онон хатылаабаппын. Бу маны биһиги тэрийэрбиттэн бу маннык площадканы тэрийэн ыыппыппыт төрүөтэ биир. Биһиги институт үлэһиттэрэ бу уһун элбэх сыллар усталарыгар инникигэ хардыы диэн республиканскай оскуола оҕолоругар аналлаах научнай практическай конференцияҕа үлэлииллэр. Онуоха кинилэр бары туох эксперттэр уонна экспертнэй хамыыһыйалар председателлэрэ буолаллар. Сөп. Онуохха боллаҕына туох ити саха тылын литературатын уонна тылынан уус-уран айымньытын наука өттүттэн көрөн үөрэтиигэ биһиги болҕомтону уура тарда сатыырбыт диэн биллэн турар икки төрүөттээх бастакытынан ити уопсайынан науканы сайыннарыы диэн уонна иккиһинэн саамай туга чыкылабная диэххэ дуу туох киһи ханнык баҕарар омукка ханнык баҕарар омук киһитэ бэйэтин төрүт тылын төрөөбүт тылын бу туох эрэ интэриэһинэйдээх наука өттүнэн көрүөххэ сөп диэн санааҕа улаханнык кэлбэт онно оҕону болҕомтотун тартахха үөрэттэххэ бу маннык баар диэн ыйан кэрдэн биэрдэххэ эрэ киһи төрөөбүт тылын наука хараҕынан көрөргө сананар. Сөп бүгүҥҥү площадка биһиги тэрээһиммитигэр уопсайа төрдөн биэс киһи кытынна. Манна буллаҕына биллэн турар сүүрбэ киһи институт үлэһиттэрэ уонна сүүрбэ түөрт учуутал. Бу учууталлар бу республика араас улуустарыттан сылдьаллар. Ордук элбэх киһи манна Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Амма курдук бу чугас улуустар уонна биһиги биһирээбиппит диэн орто халымалар эмиэ интэриэһиргээн кэлбиттэр. Сөп онуоха биһиги биллэн турар бу площадкаҕа биһиги үлэттэрбит. Оскуола үөрэнээччитин наукаҕа чинчийиигэ тардарга сүбэлэри биэрдилэр. Онуоха биллэн турар бу үлэҕэ туох ирдэбил баарый, хайдах быһыылаахтык оҥоруохха сөбүй, уопсайынан үлэ структурата тутула хайдах буолуохтааҕый, хайдах ньыманан чинчийиэххэ сөбүй, ханнык литератураны, уопсайынан ханнык үлэлэри көрүөххэ сөбүй диэн курдук тиэмэлэргэ чопчу сүбэлэри биэрдилэр. Сөп уонна итиннэ итинник кэпсэтэн баран сүнньүнэн биир биһиги этиилээхпит. Уопсайынан институт үлэһиттэрэ хаһан баҕарар бу оскуола учууталларыгар саха тылын, литературатын, культуратын, норуот айымньытын үөрэтэр учууталларга мэлдьи көмөлөһөр, туох эмэ сүбэ-ама биэрэр баҕалаахтар. Сөп оннук сүбэлэтиэн баҕарар учууталлар кэлэ да сылдьааччылар. Ону биһиги ханнык баҕарар кэмҥэ тохтуу истэбит, тугу эрэ сүбэлиибит. Ол иһин уопсайынан научно-консультативная площадка диэни тэрийиэххэ диэтибит уонна ити площадка анаан ити инникигэ хардыы диэн республикатааҕы конференцияҕа оҕолор оскуола оҕолорун учууталлар бэлэмнииллэригэр көмөлөһөр курдук буолуохтаах диэн ити сүрүн биһиги этиибит. Сөп уонна биллэн турар итиннэ туох диэҥҥэ тохтообуттара оҕолор бэйэлэрин түөлбэ тылларын, бэйэлэрин түөлбэлэрин тылын уонна бэйэлэрин олохтоох суруйааччыларын айымньыларын олохтоох норуот тылынан уус-уран айымньытын үөрэтэллэригэр болҕомтолорун ууруохтаахтар диэн. Итинэн мин этэримтэр. Болҕомтоҕут иһин махтал. Махтал, Надежда Ивановна. Ото бу биһиги сийиэспитигэр бочуоттаах президиум чилиэн буолбута. Биһиги убаастыыр Егор Петрович Жирковпут. Онон Егор Петрович Жирковка наука докторыгар биһи миссиясыбытын бу национальнай концепция төрүттээччитигэр тыл биэриэхпитин көҥүллээн. Саха тылын учууталларыгар дьоро күннэринэн истиҥ эҕэрдэ. Үөрэх министригэр Сийиэс саха тылын учууталлар, саха тылын культуратын учууталларын сийиэс сийиэһин түмүк түүр түһүлгэтигэр туһааннаах хамыһыйаҕа Егор Бөтүрүөбүс Суркуоптан этиим. Сийиэс үлэтин түмүктүүр түһүлгэҕэ түмүк докумуоҥа киллэрэргэ маннык этиибин киллэрэбин. Сийиэс туруорсуутунан итиэннэ ФГОС саҥардыллыбыт, саҥатытыллыбыт тум күһүҥҥүттэн чааһын олоххо уталыппакка киллэрэр туһуттан 2022 сыл балаҕан ыйынааҕы ФГОС уларытыытын итиннэ тоҕо итини итинтэ хаалаатым диэтэххэ бээһээ киэһэ телевизорынан көрдөххө тыаттан хантан эрэ ыйыппыттара. Онно Федосия Васильевна уонна үөрэх министиэристибэтин ханааларын эппиттэрэ. Вот бу хаҥатытыллыбыт ФГОСка чаас көрүлүннэ диэн. Вот иккилии чаас да, токкус, онус уон биирис кылааска диэн. Сак, ол аата саха тылын литература чааһын онус уон биирис кылаастарга иккилии чаастаах уруоктаах үөрэх былааннарын эһиилги үөрэх сылыттан буолбакка, кэлэр 2023 сыл тохсунньу ыйтан Саха Республика национальнай оскуолаларыгар тэрээһиннээхтик булгуччу киллэрэргэ бырабыыталыстыбаҕа үөрэх министиэристибэтигэр туһаайарга туһааннаах дьаһал бирикээс таһааран Чымны хамыһыйа өссө чочуйа буолла. Маны таһынан этиим арыы уустук буолуо. Национальнай оскуола концепциятын олоххо киллэрэргэ анаммыт Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын ураахтарынан ыйыллыбыт, ону суон бирис класстарга үстүү уруок чаастарын сөргүтэн олохсутар суолу тутуһарга диэн. Биир быһаарыы, өссө биир тоҕо маннык уталыппакка быһаарыы ылар сөптөөҕүн эмиэ этиэҕим. Быһаарыым буоллаҕына туох диэн. Биһиги ити алын кылаастарга, маҥнайгы 203 кылаастарга концепциянан хүбэ чаас көрбүппүт. Ол иннинэ РСПСР оскуолаларын үөрэх былааныгар, бүтэһик үөрэх былааныгар эмиэ хүбэ чаас этэ. Маҥнайгы 203 кылааска холбоон. Онтон билиҥҥи ФГОСка буоллаҕына, маҥнайгы кылааска үс уруок, иккис кылааска түөрт уруок, үһүс түөртүү уруок, төрдүскэ эмиэ. Холбоон 15. Ол аата чиэппэр кыччаабыт. Бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаастарга бу ФГОС киэнэн көрүллүбүккэ 15 уруок холбоон, ити биэс кылааска, онтон концепция киэнигэр күүрбэтэ. Ото хаамай охсуулаах 11 кылааска. Онно концепцияҕа Саха тылыгар литературатыгар холбоон үс чаас көрүллүбүтэ, үс уруок. Онус кылааска, 11 кылааска. Үстүү. Онтон РСФСР киэнигэр иккилии чаас этэ. РСФСР киэнигэр иккилии чаас, икки уруок, ону биһи сөпсөспөккө, критикэлээн, ол иһин концепцияҕа бу үрдүкү кылаастарга атаҕастанан олоробут диэн туруорустахпыт. Бары уустук хорук буолуо, сийиэс отто ханаатын этиэн сөп, күүстээх ытыс таһыныы буоллаҕына, ол аата сийиэс куоластаабыт курдук буолар, хамыһыйа чочуйан өрөһөп буоллаа. Ол гынан баран, олоххо киирсиэр буоллаҕына, ону туһааннаах бырабыыстыба бирикээс дьаһал таххыыта бырабыыстыба кэннэ ол туһааннаах үлэ. Онтон биир эбии тоҕо бу суһаллык ордук наадатын Сергей Васильевич мин этэрим маннык. Бу сийиэс хас сыл биэс сылтан биэс сылга буолар диэбит. Онтон ити үс сыл диэн этии киирдэ, үтүөкэннээх. Онтон ол да үс сыл кыайбакка баара туохтан биир сылы кыайбакка буолла дии. 2003 сыл күһүн быыбар буолар буолла. Онно саха тылын учууталлара, литература учууталлара, оскуолалар, нэһилиэк дьонноро төһө үөрэ-көтө куоластыахтарай Айсен Сергеевич Николаев туһугар, за куолас элбиирин туһугар маннык дьаһалы эһиилги күһүҥҥүттэн буолбакка, онно сорох кылаастарга биһин уолунан көрөн олоробут, сороххо биир диэн вопросын ыйытааччы эппитэ. Уонна ол туохха мин чопчуласпытым эмиэ бу Ил Түмэн Александр Николаевич мунньах ыыппытыгар. Онно даҕаны бу съезкэ даҕаны Александр Николаевич эттэ, бу ураахтар, концепция ураахтара хаһан даҕаны тохтотуллубатахтара, ону үлэлиир да буолуохтарын сөп диэн, үлэлииллэр даҕаны диэххэ сөп диэн. Махтал. Махтал Егор Петровичка. Тыл барар Симонова Эмилия Семеновнаҕа Мирнэй улууһун Таас Үрэх бөһүөлэгин Роман Васильевич Ланкунов аатынан тоҕус нүөмэрдээх орто оскуола дириэктэригэр. Дорооболоруҥ, күндү бу үс күннээх үлэбит түмүгэр мустан олорор бары дьоннор. Бу мин промышленнай оройуон Мииринэй оройуонугар олорор Саха биир оскуолатын дириэктэригэр тыл биэрбиккитигэр улаханнык махтанабын. Ол туран кыратык бэйэбит бэйэбит Уратыларбытыгар этиэхпин баҕарабын уонна баарын эмиэ секцияҕа бөлөххө этиммиппиттэн кыратык эмиэ этэ түһүөм. Саха тыл эйгэтэ холобур биһиэхэ Мииринэй улууһугар чопчулаан куорат киинигэр кыайан тэриллибэт мөлтөх диэн этиэххэ наада аһаҕастык. Онно буоллаҕына элбэх норуот мустан үлэлии, хамсыы олорор оройуона буоллахпыт дии. Инньэ гынан буоллаҕына, үс саха оскуолата баар диибит диибит эрээри, бу таас үрэх сахалар түөлбэлээн олорор нэһилиэктэрэ Сүлдьүкээр биһиэхэ эбинкийскэй культураны тэрийэн үлэлиир. Онтон Арыылаах оскуолатыгар ну, ну сахалыы бил сахалыы саҥарбат үксүн нууччалыы тылынан тылланар оҕолор үөрэнэллэр. Онон бу сийиэс чэрчитинэн этиллибит оҕолору үс таһымнаан үөрэтэр диэн этиини аһары сэргии иһиттибит. Урукку концепция кэнниттэн, бастакы концепция кэннититтэн сүрдээх улахан хамсааһын оройуоҥҥа эмиэ буолбута. Сахалыы кылаастар, кэпсэтэр уруоктар эҥин Мирнэй куорат оскуолатыгар кытта киирбиттэрэ. Ол буоллаҕына билигин улам-улам уолан, отой даҕаны симэлийэн хааллылар. Удачнай куоракка эрэ саха учуутала баар буолан, бэйэтин баҕатынан 38 оҕону кэпсэтии уруогар үөрэтэ сатыыр. Манна даҕатан эттэххэ, Удачнай куоракка олорор сиэннээх эбээлэр, бэйэм саастыы дьүөгэлэрим ити баһаалыстан сийиэскэ сылдьаргынан туһанан бу кылаас саатар уруок таһынан саха тылын үөрэтэр кылааһы арыйаллара буоллар, баһаалыста тылбытын тиэрдэр диэбиттэрин эмиэ этэбин. Мирнэй оройуонугар билигин университет салаата, техническэй институт баар буолан, саха эдэр ыччата ымыртыка үөрэх салаатыгар Светлэйгэ даҕаны сүрдээх элбэх саха оҕото үөрэнэр буолла, ыаллар даҕаны көһөн кэлэн үлэлииллэр. Инньэ гынан син дьиҥ иһинэн бу саха эйгэтин, тулалыыр эйгэбитин үөрэтэр усулуобуйа кэм даҕаны баар курдук. Оройуон үөрэҕириитин киинигэр анал методист суох холобур итини эмиэ туруорсуохха сөп этэ биир ставканы көрүөхтэрин сөп этэ урут баар этэ ол концепция саҕана ол кэнниттэн эмиэ ити эппитим курдук сүппүтэ аны туран били Мирнинскэй рабочий диэн оройуон хаһыатыгар ыйытыы туруора сылдьыбыппыт ыйга дуу нэдиэлэҕэ дуу саатар биирдэ сахалыы балаһа киллэрэр табыллыбат дуо диэн. Бу боппуруос эмиэ кыайан өнүйбэтэҕэ. Аны туран буоллаҕына бу улууска тыл комиссиятын тэрийэргэ диэҥҥэ эмиэ ити сүрдээх үчүгэй этиилэр киирдилэр. Итини дьаһал быһыытынан бардаҕына хайаан даҕаны итини тэрийиэхтэр этэ. Тоҕо диэтэххэ саха тыла эмиэ государственнай статустаах. Ол гынан баран били эмиэ биир өттүнэн докумуоннары бу тыа сиригэр биһиги сахалыы сахалыы тылбаастаан суруйар кыахтаах эбит буоллахпытына, промышленнай тэрилтэлэргэ бу куорат администрациятар да буоллаҕына бу туох мөлтөх оҕус диэн саныыбын. Ол эрээри этиэм этэ, ол оннук хайаан да тылбаастанан докумуоннаргыт тахсар диэн буоллаҕына, бу тылбаас үөрэҕин бүтэрэр оҕолор, саха салаатын бүтэрэр оҕолорго үлэ миэстэтэ эмиэ тахсыа этэ дии саныыбын. Ол гынан баран туох даҕаны отой барбат диэн буолбатах, сүрдээх үлэ барар. Билигин ити оҕо сайыннарар киинигэр Бүлүү уола салайан дириэктэрдии сылдьар фольклорнай куруһуоктар, олоҥхо нэдиэлэлэрэ уопсайынан оройуоҥҥа оттон бу Саха сиригэр буолар тэрээһиннэргэ барытыгар кытта тарҕата сатыы олоробут. Чэ, уонна сахалыы кинигэ быйыл биһиги ити тахсыбыт кинигэни президентэн биир Ил Дархаммытыттан мөлүйүөнтэн тахсала тахса суумалаах аҥардас бэйэбит оскуолабытыгар ылан сүрдээҕин үөрэн олоробут. Онтубутуттан биһиги уһуйааммытыгар кытта үллэстибиппит. Чэ ити курдук бу бастакы съезкэнтэн сүрдээх улахан хамсааһыннар син биир бардылар. Наһаа санаабытын түһэрбэккэ биһиги промышленнай оройуоҥҥа сахалар эмиэ өрөйөн-чөрөйөн тылбытын сайыннаран, байытан биэрэргэ бука бары бэлэммит. Махтал. Махтал. Тон убаастабыллаах депутаттар, делегаттар биһиэхэ өссө даҕаны уонтан тахха выступающий бар. Ол иһин буоллаҕынан тон бу эппиппит курдук биһиги туох округтарынан барыахха диэн сүбэлэстибит. Ол курдук мин тыл биэриэхпин баҕарым Слободчикова Тамара Егоровнаҕа Мээн Хаҥалас улууһун. Алевтина Петровна округтарынан диэн буолбатах этэ дии. Түмсүүлэр, түһүлгэлэр салайааччылара туох диэн рекомендацияламмыттарын этиэхтээхтэр этэ. Бүттүлэр дуо? Түмсүүлэр бүттүлэр дуо? Оччо баара аҕыс түмсүү бар этэ дуо? Үтүө киэһэннэн убаастабыллаах сийиэс кыттыылаахтара, күндү биир идэлээхтэрим. Мин былааныттан бэйэм санаабын бу түмүктүүр норуот инники кэскилин быһаарар түмүк тэрээһиҥҥэ тиийэн кэлэн олорорбутунан төрүт культура биридимиэтин биэриитигэр тохтуохпун баҕарабын. Биллэн туран, национальнай оскуолалар концепциялара киириитигэр биһиги наһаа үчүгэйдик төрүт культура биридимиэтин үөрэтэн, бу предмет түмүгүн билигин ото көрөн, истэ-билэ үөрэн олоробут. Ол эрээри оттон бу кэлиҥҥи кэмҥэ ити саҥа федеральнай стандарттар тураннар, бу предмет үөрэтиллиитэ мөлтөөтө. Тоҕо диэтэххэ, чаастара суох буолан сарбылыннылар уонна буоллаҕына оттон олох атын таһымҥа атын бу уруок чаастарын кэнниттэн үөрэтиллиигэ киирэн ирдэбилэ атын буолла диэн. Онон сибээстээн республика үрдүгэр холобура бу төрүт культура идэлээх эдэр кэскиллээх учууталлар билигин кыһалҕаҕа ылларан идэлэрин атыҥҥа кубулутан атын идэҕэ баран эрэллэр, оннукка тиийэн олоробут. Ону дьиҥинэн булана бу төрүт культура биридимиэтэ биридимиэт курдук үөрэтиллиитэ саамай билиҥҥи кэмҥэ тоҕоостоох бу уустук кэмҥэ диэн бу биридимиэт биллэн туран ити ыал эйгэтин, ити оҕо эйгэтин, оҕолуу сахалыы эйгэтин кини хаамай тутаах, хаамай дьиҥ киһилии сахалыы иитиини көҕүлүүр предмет быһыытынан сыаналыыбыт уонна биһиги наһаа баҕарабыт бу туруорсабыт төрүт культура предметэ хайаан даҕаны оскуола аайы үөрэтиллиэн наада диэн. Бу манна оҕону, төрөппүтү, дьиэ кэргэни барытын сибээстээн тутан олорор предмет уонна ити саҥа стандарттар киирбиттэринэн бу предмет оттон бары предметтэри барытын түмэр, сибээстиир, ыкса ситимниир диэн көрөбүн. Физика буоллун, математика буоллун, ханнык баҕарар предмети кытта наһаа үчүгэйдик силбэһэн, алтыһан, үчүгэй, үтүө санаалаах дьону иитэн таһаарарга ити мааҕын Ильина Татьяна Михайловна наһаа үчүгэйдик эппитэ. Иитии диэн тыл уһуох буолар, оҕо сайдыытын сайыннарыы диэн. Онон былааны оҕо ийэ иһиттэн сайдан таххыытын салҕыы сайыннарар буоллахпытына, бу предмет оттон омук кутун-сүрүн, өйүн-санаатын тута сылдьарынан наһаа кэскиллээх, инникилээх диэн туран бэйэм этиибин түмүктүүбүн. Сэҥээрэн истибиккитигэр махтанабын. Тыл бэриллэр Иванова Мария Андреевнаҕа Өймөкөөн улууһун Скрыбыкина Татьяна Иннокентьевна аатын Сордоҥноох орто оскуолата саха тылын литературатын учууталларыгар. Оттон этиэм этэ, манна биһиги бэйэҕит санааҕытын кылгастык үс мүнүүтэ. Үтүө киэһэнэн ытыктабыллаах салалтабыт уонна сийиэс кыттыылаахтара. Бастатан туран, саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын иккис өрөспүүбүлүкэтээҕи сийиэһэ өрө күүрүүлээхтик ыытыллан түмүктэнэн эрэр. Ытыктабыллаах Александр Николаевич Жирков, Алексей Ильич Еремеев биһиги саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталлара кыһалҕабытын олох ис дьиҥин чопчу билэн олороргутуттан үөрэ иһиттибит. Ордук биһиги сөпсөһөбүт сахалыы тыллаах уһуйаан иитээччилэрин, алын сүһүөх кылаас учууталларын, эбии үөрэхтээһин педагогтарын бэлэмниир анал бырагыраамаларын арыйарга уонна булгуччу уһуйаан оҕолорун сахалыы тыыннаах гына иитиини, үөрэтиини. Уоннаттан мин тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Бу саха тылын литэрэтиирэтин, култууратын үөрэтии билиҥҥи туруга уонна кэскилэ диэн түһүлгэҕэ сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтиилэр ыытылыннылар. Онно мин саҥа кэм ирдэбилигэр эппиэттиир сахалыы учебниктар диэҥҥэ кылгастык тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Ити Литэрэтиирэ өттүгэр ити наһаа элбэхтэ иһиттибит биһиги бу иэс устатын тухары хатыланар айымньыларбыт наһаа бааллар диэн сөп. Ол онно мин этиэхпин баҕарабын ити хатыланар айымньыларбыт төттөрүтүн олох үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэр улуу байбыт Кулаковскай Өксөкүлэ Өлөксөй Ойуун түүлэ поэмата буоллун, Былатыан Ойуунускай Кыһыл ойуун айымньыта буоллун, Ити наһаа уустук ис хоһоонноох айымньылар буолаллар. Ол иһин итиннэ элбэх архаизмнар, эргэрбит тыллар, уустук тыллар бааллар. Олору хас биирдии тылын ымпыктаан-чымпыктаан үөрэтэрбитигэр балайда бириэмэ барар. Уонна балайда бириэмэ наада. Оҕолор тыл суолтатын өйдүүллэригэр элбэхтэ ол айымньыны үөрэтэн, дьэ бэйэлэригэр иҥэринэллэр. Онон ити литэрэтиирэ айымньылара хатыланаллара ордук. Уонна эбии ити аныгы суруйааччыларбыт айымньыларын туспа блог быһыытынан эмиэ киллэрэн биэриэххэ диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна оттон түмүкпэр этиэм этэ, мин быйыл бу Оскуолам тоҕуһуон сааһа туолбутунан маннык хомуурунньук таһардым. Айар үлэ умсулҕана диэн бырайыактаахпыт. Бу хомуурунньукка киирдилэр оттон элбэх кэпсээннэр, хоһооннор, өйтөн суруйуулар, санаалар, сценарийдар киирэн тураллар. Онно мин 2013 сыллаахха хоруйбут тугум төрөөбүт тыл уонна литэрэтиирэ диэн Саха оскуолатын учууталларыгар аналлаах сылга түөртэ тахсар научнай-методическай сурунаал баар этэ. Билэҕит билигин да баар. Ол иккис нүөмэригэр мин хуруйан турабын түмүктээтим хэп. Саха тыла хүтэн эрэр диэн этиини бугатын туттумуоҕун. Ол оннугар саха тыла сайдан эрэр диэн тылы уонна этиини сүддэ-сүддүк бары тутуохайын. Махтал. Махтал. Тыл бэриллэр Никутова Диана Николаевнаҕа Нерюнгри улууһуттан делегация салайааччытыгар, төрүт культура учууталыгар. Сайдар саргылаах Сахабыт сирин соҕуруу өттүгэр тайаан сытар Ньирилии ньиргийэр Нерюнгри куораттан аатырар таас чохтоох аар халыҥ тайҕалаах кылыгырас ыраас уулаах үрэхтэрдээх мааны сиртэн бука барыгытыгар эдэрдии эрчимнээх сахалыы сайаҕас доҕордуу дорҕоонноох эҕэрдэ нөрүөн нөргүй буолуохтун! Кылгастык эттэххэ, биһиги делегациябыт түөрт киһиттэн турар. Иенграттан Васильевич аатынан школа-интернаттан икки учууталлар, иккис нүөмэрдээх Максим Кирович Аммосов аатынан оскуолаттан эмиэ төрүт культура уонна үөрэхтээһин, эбии үөрэхтээһин учуутала бар уонна мин 13 нүөмэрдээх оскуолаттан. Кылгастык эттэххэ, биһи промышленнай куоракка биир улахан таас чоҕу хостуур куорат быһыытынан 3 тыһыынча курдук боһотуртааҕыта аахпыппытынан саха олорор. Онтон 2 тыһыынчата куоракка ити баара хуоҕа икки аҥаар бырыһыаны ылар. Куоракка хэттуонтан тахха тыһыынча киһи олорор. Так, 1985 сыллаахха биһиэхэ Саха аймах диэн общественнай түмсүү тэриллибитэ. Быйыл ахсынньыга 25 сылбытын туолабыт. 2020 сыллаахха Россия президенин граныгар кыттыһаммыт мөлүйүөн аҥаарын сүүйэн ылан диэххэ дуу, улахан үлэни ыыта сылдьабыт. Ити чэрчитинэн Саха эйгэтэ диэн көһө сылдьар музей, сахалыы эттэххэ түмэл оҥостоммут улахан Нерюнгри оройуонун бары бэлиэ биллэр тэрээһиннэригэр активнайдык кытта олоробут. 2025 сыллаахха Нерюнгри оройуонугар Олоҥхо ыһыаҕа буолар. Онон күндү доҕоттор, эһитини биһиги бэйэбит Нерюнгри Нерюнгри куораппытыгар ыҥырабыт. Хамсык хаамыыта ааспыт. кэмигэр икки сыл ыһыах ыспакка олорон баран, 2022 сыллаахха быйыл биһиги үрүҥ тунах ыһыахпытын ыспыппыт. Бэс ыйын 12 күнүгэр Россия күнүгэр аналлаах уонна үрүҥ тунах ыһыахпытыгар. Онно республикабыт баһылыга Айсен Сергеевич Николаев бэйэтинэн кэлэн ыалдьыттаабыта. 2025-кэ буолар ыһыахпытын өйүүбүн диэн мэктиэ тылын биэрбитэ. Онон биһиги үөрэн-көтөн, ол айымньылаахтык диэбиккэ айан үлэлии сылдьабыт. Улахан проблемабыт диэн, оттон ол специалистэр тиийбэттэр, саха тыла үөрэтиллиэхтээх диэн этэ. 15 оскуолаҕа 10 сыллааҕыта төрүт культура уонна саха тыла бэриллэ сылдьыбыт буоллаҕына, бүгүҥҥү күҥҥэ үс эрэ оскуолаҕа барар. Начальнай оскуолаҕа учууталлар чаастара тиийбэт буолан, алын кылаас учууталларыгар ол төрүт культура бэриллэр араас омук дьонноро бээлэрэ чахайда хатыылларынан үөрэтэ сылдьаллар. Онон буллаҕына отой көрдөххө улахан кыһалҕа улахан биллэн турар. Биһи араас былсааккаларга түөт буолан кыттаммыт хин тылбытын этиннибит уонна бырайыак ити барыл бүтүк түмүк тылыгар барыта киирбитин ити примерно ааҕан инне хатылана барбаппын. Уонна ол этэргэ дылы биһиэхэ исписэлиис наада этэ. Культура отделыгар барыбытын иилээн-саҕалаан култуура үөрэхтээх, бары куоракка уонтан тахса диаспора диэн ааттанабыт. Холобура да, ону ол саха аймах диэн биһи 25 сыл быһа үлэлээн кэллэхпит. Ол кыттыһаммыт уонна кыра детсад оҕолоругар эмиэ чааһа көрөннөр саха кыргыттара элбэхтэр, иитээччинэн үлэлээччилэр, ол хатаныы этэ дии саныыбыт. Онтон саха тылын киирэрин оннугар культурабытын төннөрөрбүт буоллар диэн нуучча тыллаахтарга. Егор Петрович, эйиэхэ туспа махтал. Концепция. Махтал. Так, ол Айар тутар суолгут аартыга аһылыннын, айыһыккыт араҥаччылаатын, иэйэхсиккит эҥэрдэстин. Дом. Так, тыл бэриллэр Жиркова Мария Семеновнаҕа Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларын саха тылын уонна литературатын учууталыгар Уус Алдан улууһун делегациятын салайааччытыгар. Үтүө кэһэнэн саха тылын, литературатын уонна култууратын үүнэр көлүөнэбитигэр, кэлэр кэскилбитигэр тиэрдэр сайыннарар туһугар ыытыллыбыт съезкэ кыттан олус астынным. Биһиги эдэр көлүөнэ учууталлара маннык тэрээһиннэргэ кыттыыны ыларбыт олус наадалаах. Бу съезкэ элбэҕи биллибит, көрдүбүт, түһүлгэлэргэ сылдьан дьон үлэтин-хамнаһын билистибит, идэ да таһымын үрдэттибит, саҥа сонун көрүүлэр киирдилэр уонна дьон-сэргэ саҥатын хайдах тутталларын-хапталларын көрөн киһи элбэххэ үөрэнэр уонна сайдар. Салгыы тылбытын үөрэтиигэ сайыннарыыга көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдиибитигэр ыытыллар үлэлэри, ону таһынан туох кыһалҕалар баалларын, туох үлэ ыытыллыахтааҕын, тылы сайыннарыыга ханнык боппуруостар туралларын иһиттибит. Инники үлэбитигэр бу кэпсэтиилэр олус оруннаах буолуохтара. Бэйэм учуутал уонна төрөппүт быһыытынан икки санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Мин талан ылбыт идэбин сөбүлүүбүн уонна таптыыбын. Хас биирдии төрөөбүт тыл учуутала ирдэбиллээх, үөрэтэр предметин таптыыр буолуохтаах дии саныыбын. Ол ирдэбилинэн оҕоҕо төрөөбүт тылыгар тапталын иҥэрдэҕинэ, бу үөрэнээччи төрөөбүт тылыгар үөрэнэр баҕата, таптала улаатыан сөп. Мин үөрэтэр уоланнарбар куруутун этэбин, Киһи төрөөбүт тылын билэр эрэ буоллаҕына, кини атын омук тылын баһылыыр кыахтааҕын. Бу этии элбэҕи толкуйдатар. Сийиэс үлэтигэр элбэхтэ иһилиннэ төрөөбүт тылынан оҕону иитии, дьиэ кэргэҥҥэ сыһыана, дьиэ кэргэн сыһыана. Мин эдэр ийэбин, оҕом сахалыы ааттаах, сахалыы эйгэҕэ иитиллэр, сахалыы саҥарарын ирдиибит. Ийэ, аҕа диэн ыҥырарга үөрэппиппит, атын туора дьон истэн бу ийэ, аҕа диэн тылы олус да минньигэстик иһиллэр эбит диэн хайҕыыллар. Ол курдук биһиги төрөөбүт тылбытыгар суолта ууран оҕолорбутун үөрэттэхпитинэ, сахалыы ииттэхпитинэ биир улахан кыһалҕабыт суох буолуо этэ. Оҕо төрөппүт сиэркилэтэ диэн этии мээнэҕэ этиллибэтэх буолуохтаах. Биһиги Уус Алдантан 29 буолан бу съезкэ кыттыыны ыллыбыт, бары түһүлгэлэри хабан сырыттыбыт. Бу үлэ түмүгүнэн улууска семинар, семинар ыытыллара былааннанар. Түһүлгэлэргэ сылдьыбыт учууталлар съезд үлэтин-хамнаһын улуус оскуолаларыгар, уһуйааннарыгар сырдатыахтара. Ону таһынан биир санаалаахтарым санааларын тиэрдэбин. Сийиэскэ НВК, театр, IT-центр кыттыспыттара, түһүлгэ элбээбитэ кэрэхсэбиллээх, бастакы сийиэскэ маннык буолбатах этэ дииллэр. Саха тылын үөрэтии чааһа онус 11 кылаастарга баара буоллар, бу кылаастарга үөрэтиигэ үчүгэй методика баар, онон үөрэтэллэрэ наадалаах. Эдэр учууталларга, өр сылларга үлэлээбит учууталлар бэйэлэрин уопуттарын тарҕатыыларыгар элбэх үлэ ыытыллыан баҕарабыт. Эдэр көлүөнэ учууталлара аны 50 сылынан бу билигин баар кыһалҕабытын суох оҥороллоругар бэлэм буолуохтаахпыт дии саныыбыт. Интернет ситимигэр учуутал үлэтин үллэстэригэр баҕарабыт. Холобур, көмүс күһүн да диэн темаҕа матырыйаалы көрдөөччү да тыһыынчаттан тахса буолар. Киһи бэйэтэ айбытын-туппутун үллэстэрэ бу үлэтэ кини, кини үлэтэ кэрэхсэбиллээх. Федеральнай государственный стандартка булгуччу бэһис барыйааны талыы ирдэнэрэ буоллар диэн санааларын үллэстэллэр. Быйылгы сийиэс мааҕын эппиттэрин курдук эмиэ үс сылынан буоларыгар баҕарабыт. Чааһы тыырыы, чааһы үллэрии боппуруостарыгар улуус баһылыктара, оскуола дириэктэрдэрэ, дириэктэри үөрэх чааһыгар солбуйааччылара кыттыыны ылалларыгар ылаллара тоҕоостоох. Күндү съезд кыттыылаахтара Уус Алдан улууһун улууһуттан съезкэ кыттыыны ылбыт дэлэгээттэр ааттарыттан махталбытын биллэрэбит. Съезд кэмигэр турбут боппуруостар, этиилэр, үлэлэр олоххо киирэллэригэр баҕарабыт, киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Төрөөбүт тылбыт туһугар бары түмсэн, сомоҕолоһон үлэлиэҕин, хамсыаҕын. Махтал. Махтал. Мин тыл биэриэхпин баҕарабын, бу биһиги саха тылын, литературатын, культуратын улахан айар бөлөх халайааччытыгар биһиги убаастыыр Федосия Васильевна Габышеваҕа, наука докторыгар, профессорыгар, Ил Түмэн депутатыгар, онтон быһаччы бу биһиэхэ съезкэ үллэспит киһибитигэр. То бу күннэргэ сүрдээх өр үлэлээтибит, бары муһуннубут. Мин бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, сийиэс диэн урут суох этэ. Саха тылын учууталларын, литературатын уонна культуратын үлэһиттэрин сийиэһэ диэн. Маны уон сэттэ сыллаахха саҕалаабыппыт, туһалаах эбит диэн мин улаханнык үөрдүм. Уонна билигин үгэс буолар буоллаҕа дибэт да иккис сийиэс буолла үһүс бэһис отутус баас сийиэс буолуоҕа диэн эрэниэххэйиҥ бу билигин уларыйыы кэмнэрэ сөп үгүскүт бары тоҕуһуон сыллары санаатыгыт тоҕуһуон икки сылга бастакы оттон ити концепциябыт үлэлээн барбытыгар атын кэм этэ бары он историческай кэми эмиэ бэккэ өйдүүр буолуохтааххыт Сүүрбэ сыл ааста. Быйыл 2022 сылда. Онон эмиэ уларыйыы дойду таһымыгар, аан дойду таһымыгар, биһиги республикатыгар син биир уларыйыы бара турарын бары бэккэ билэҕит. Билигин Россия үөрэҕириитин биир хонуута диэн күүскэ киирэр. Ону эмиэ бары бэккэ билэн олороҕут. Оттон мини биһиги бэйэбит республикабытыгар Эмиэ ис кыахтарбыт баарын өссө төгүл тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Онуттан бары сүбэннэн үлэлээтэхпитинэ кыайыахпыт диэнимин эрэнэбин. Оттон бу бүгүн бу күннэргэ оттон хаама элбэхтик туруорбут боппуруостара бу ФГОС киириитигэр дьэ салгыы хайдах үлэлиибит диэн. Мин манна этиэхпин баҕарабын бу үөрэхтээһини сайыннарар уонна идэни үрдэтэр институт, бу үөрэх уонна наука министерствете сөптөөх туһаайыллыбыт ыйынньыгы отон методическай туох диэбитти рекомендацияны именно бу саха тылын үөрэтиигэ литератураты үөрэтиитигэр учебный былаанын бу программатын үөрэх үөрэтэр комплектары барытын толору сиһилии суруйан ыыталларыгар онно баҕа санаабын этэбин. Тоҕо диэтэххэ, бу детсад урут урукку кэмҥэ үөрэтии орто үөрэхтээһин бу уопсай үөрэхтээһин ситимигэр киирбэт этэ. Билигин бу оскуоланы хаастаах оҕолор тэрилтэлэрэ үөрэхтээһин орто үөрэхтээһин ситимигэр киирбитинэн эмиэ уратылар бааллар. Уонна бу быстыспат билигин биһиги тун ситими көрөбүт диэн сөп. Онно бу профессиональнай үөрэхтээһин эмиэ онно Киирбитэ туһалаах туһалаах эрэ өттүттэн көрөбүт тугунан. Онотон ити наһаа элбэхтик ырыттыбыт, ити үөрэх былаанын, чааһы, оны мин өһүрдүк тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Билигин холобур чааһы чэһин чөлүгэр түһэрэргэ дьаһал баар буолла, бирикээс баар, балаҕанын 15 күннээх бирикээс. Уонна онно өр сылларга туруорсуппут баарын эмиэ эппитим, ити кылаастары бөлөххө араарыы диэн. Олентон бу Сергей Васильевичка билин улахан баай сорук турар сөп. Дьэ итинник чааспытын бартын көрөбүт, өссө кылаастары бөлөххө араарабыт. Бу барыта нормативка көрүллэн уонна бу оскуолаларга тиийэн, ол хааччыллан билигин тон хайдах үлэҕэ киирэрэ диэн барыбытыттан тутулуктаах. Ону эмиэ бары өйдүөхпүтүн наада. Ити мин ити үөрэх былаана диэҥҥэ тоһоҕолоон тураммын этэбин. Тоҕо диэтэххэ ити олоххо киириитэ барыта үбү-харчыны, ис хоһоонунан үбү-харчыны эрэйэр диэн. Биһиги ис кыахтарбытыгар ордук ити үөрэх, үөрэх чааһын уонна эбии үөрэхтээһин уонна ити эйгэҕэ наһаа киэҥ эйгэ баар, ону бары бэккэ билэбит, культура тэрилтэрин этэ да барбаппын, киинэлэри этэ да барбаппын, телевидение, бу бэчээт, кинигэ издательствота, бу тулалыыр эйгэбит, уулуссабыт, туохпут барыта бу манна кыттыһан үлэлээтэҕинэ биһиги бу эйгэни кэҥэтэн элбэҕи ситиһиэхпитин сөп. Аҥардас предмет иһинэн биһиги саха тылын эрэ литературатын уонна культуратын кыайыахпыт диэн этэрбит тон кыараҕас буолуоҕа диэн этэбин. Билигин үчүгэй өр сылларга эмиэ туруорсубуппут түмүгүнэн ти Олимпиада киирдэ. Олимпиаданы манна туохха бу федерация хэбиэтин иһинэн баар комитет председателин холбуйааччыны манна аҕаламмыт, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университеты кытта көрүһүннэрэммит, билигин бу Олимпиада федеральнай бу олимпиадалар испиэһэктэригэр иһигэр киирдэ. Онон тон биһиги манна бэйэбит испитигэр итини эмиэ үчүгэйдик туһаныахпытын наада. Бэҕэһээ учуутал статуһун туһунан элбэх боппуруоһу биэрбиттэрэ сөп. Экспериментатор учуутал диэн бэйэти бэйэтин программатынан, авторскай программатынан үлэлиир учуутал диэн, творческай бөлөхтөргө үлэлиир учуутал диэн ити элбэх хайысхаларынан учууталлары эмиэ тон көҕүлүөххэ сөп диэмин этиэхпин баҕарабын. Онтон бу үлэбитигэр барытыгар ити тэриллэр тэриллибит ассоциация уоттаах, күөстээх оҕустук үлэлиэҕин баҕарабын. Мин итини өссө төгүл эһиэхэ тоһоҕолоон этэбин. Ити ассоциация элбэх этиилэри киллэрэн, элбэх туруорсуулары даҕаны, өйдөтүү да үлэтин, быһаарыы да үлэтин, методическай даҕаны өттүттэн элбэҕи оҥоруоҕун сөп. Онон итинҥэ эмиэ бэйэбититтэн тутулуктааҕы бары бэккэ өйдүөхтээхпит. Бу промышленнай улуустар элбэхтик туруорсаллар. Мен маны өссө төгүл этэбин. Мирнэй, Нерюнгри, Алдан, Ленскэй. Онтон бу бөһүөлэктэр баалар промышленнай бөһүөлэктэр. Батаҕай, Сангар, Зырянка, Депутатскай курдуктарга миэстэтигэр үлэни күүскэ ыытыахха наада. Манна бастатан тураммын биһиги начальниктарбыт, улуус үөрэҕириитин начальниктара Маннык мунньахтарга кэлэннэр кыттыахтарын наада. Уонна Алевтина Петровна этиэхпин баҕарабын, маннык мунньахтарга финансистар сылдьыбат буоллахтарына сөп, ис хоһоонун өйдөөбөт буоллахтарына, бу финанса бэйэтэ туспа, үөрэтии ис хоһооно бэйэтэ туспа, стандарт бэйэтэ туспа буолан хаалыаҕа. Ол иһин бу маннык мунньахтарга биһиги финансистары эмиэ сырытыннарыахпытын наада. Онон тоһоҕолоон тураммын этиэхпин баҕарабын, кыахтар эбилиннилэр диэн, ол курдук оттон бу үөрэхтээһиннэр сайыннарыы госпрограммата буолбакка, тыллары чөл илдьэ үөрэтэргэ уонна сайыннарарга бу программа үбүлэнэн, күүскэ үбүлэнэн биһиэхэ барыбытыгар туһалаах буолуоҕа диэн тэриллибит центр түмүктэрдээх буолуо диэн уонна бу учууталлар идэлэрин уонна идэлэрин үрдэтэр институт уонна туспа биһиэхэ бу профессиональнай үөрэхтээһини сайыннарыыга эмиэ туспа институттаахпыт дии. Бу институт информационнай технология технологияны сайыннарыы института бары кыттыстахпытына улахан ситиһиилээх хоннохтоох хамсаныылара оҥоруохпутун сөп. Онон барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Бу сийиэс резолюцията Бары кыттыһан оҥорбуппутугар, ол аата барбытыгар толоруохтаах, эбээһинэстээх буолабыт диэн өссө төгүл этэбин. Барыгытыгар ситиһиини, элбэҕи кэпсэппиппит барыта түмүктээх буоллун. Махтал, Феодосия Васильевна. Ыҥырыллар Габышева Феодосия Васильевна Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэнин билимҥэ, үөрэххэ, култуураҕа, сонуну киэҥник тарҕатар ситимнэргэ уонна уопсастыбаннай түмсүүлэр дьыалаларыгар сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ. Саха Республикатын үөрэҕиритин сайдыытыгар тускулаатын иһин Ил Түмэн Бочуотунай грамотатынан наҕараадаланаллар Кочнев аатынан Тулагы орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала Афанасьева Наталья Афанасьевна. Айыы кыһата национальнай гимназия саха тылын уонна литературатын учуутала Липатова Светлана Афанасьевна. Нам улууһун Хамаҕатта саха-французскай лицейин саха тылын уонна литературатын учуутала Сивцев Василий Николаевич. Оттон бары эппиттерин курдук биһиэхэ уонна бэлиэтээбиттерин курдук биһиэхэ бу иккис Саха Республикатын саха тылын литературатын, культуратын съеһа үрдүк, үрдүк тэрээһиннээхтик барарыгар, киэҥ далааһыннаахтык барарыгар улахан күүс кэмэ буолбут биһиги ытыктыыр Александр Николаевич Жирковка Ил Түмэн председателин бастакы солбуйааччытыгар уонна оттон тыллар тустарынан сокуон сүрүннүүр хамыыһыйа председателигэр тыл биэриэхпин баҕарабын. Күндү доҕоттор, мин мантан олорон эрэн аҕыйах тыл этээр гынабын. Хайдой наҕараада туттарбар туруом буоллаа дим. Бэрэ сүйэс хин этэҥҥэ барда диһаныбын. Тэрээһиннэрэ балайда табылыннылар. Оҥорбот буола сыһан баран оҥордубут диэн аһаҕастык этиэххэ наада. Били күһүн сийиэс буолбута буолбат педагогическай. Онон да өһөп буолуохпут диэх курдук тыллар өскөр үөскээн эрдэхтэринэ саба охсон, онон бу саха тылын киэнигэр туспа суолта бэриллэн сийиэс буолбута үчүгэй буолбат дуо? Сөптөөх дьаһал. Уонна туохха били резолюцияҕа Алевтина Петровна ити съезд делегаттарын этиитин киллэриэххэ. Үстүү сыл буолла буолла оҥоруохха. Съеһи. Саха тылын учууталларын киэнин. Бу 17 сыллаахха буолбут съезд кэнниттэн сүүрбэккэ сылга дылы аҥардас элбэх ууһунна, элбэх уларыйыы таҕыста. Ол иһигэр тылга эмиэ үс үөрэх министрэ уларыйда. Онон дьолоҕойдоргор хотон, хатан киһилиллэрин курдугунан үстүү сыл буола-буола умнан кэбиһэ-кэбиһэ өйдөммөккө бу билиҥҥи ылыммыт соруктарбытынан чопчу үлэлээн баран туга хатаммата, туга кыайтарбата, туох эбии баарый, ону барытын кэтээн көрө сылдьан соторумус туохайын кыһалҕа улахан, онон онно итиннэ болҕомто эмиэ улахан буолуохтаах. Ини өссө биир этии туох бар ити үөрэх министерствота сүнньүнэн биһиги икки гына хайыттыбыт быһыылаах кыһалҕабытын бу пугас тыла баар кыһалҕа ол өттүгэр сүнньүнэн салалта үлэлиэхтээх диэн бэҕэһээ өйдөспүппүт вот ити чаастары былдьаһыы олору туруорсуу игин өттүгэр инна ити өттүгэр учебниктарынан, пособиеларынан хааччыы иҥин өттүгэр барытыгар бу салалта өттө үөрэх министерствота эрэ буолбакка республика салалтата олоччута итиннэ күүскэ үлэлиэхтээх ити кини өттө. Онтон ис кыахтар диэн өттө дьэ ол барыбыт кыһалҕабыт, ол иһигэр эһиги эмиэ. Бүгүн сүрүн этиилэр ити ис, ис кыахтар өттүлэригэр этиллибиттэрэ ол ити сүрдээх хайҕаллаах. Ону өйдөөбүт, өйдөөтүбүт быһыылаах дии саныыбын. Ол иһин итинник ис кыахтар тустарынан бүгүн элбэх этии бу резолюцияҕа киирдэ. Олор истэригэр сүрдээх суолталаах үчүгэй этиилэр буоллар. Дор бүгүн Анатолий Аркадьевичка били Ил Түмэн пленарнай мунньаҕын залатын биэрбиппит. Биир даҕаны миэстэ суох. Тобус толору кэлэн икки чаас биэрбиттэрин олоччутун ханна да ким да хамсаабакка олорон эрэн дьүүллэһии буолла. Ол бука бары тиийэннэр нэһилиэктэригэр чааһынай оскуоланы аһыахтара дии санаабаппын гынан баран Дор детсадтарга нэһилиэк уһуйааннарыгар итинник ис хоһоонноох үлэни ыытары ким боборуй? Ким да боппот. Баҕа санаа бар буолуохтаах. Баҕа санаанан бэйэҕит кыайан бэлэм детсад бар, дьиэ-уот бар, онно эһигитэ Анатолий курдук аренда төлөөбөккүт, хайаабаккыт, ол наймыласпаккыт, үлэһиттэргэ бааллар. Үлэ ис хоһоонун уларытыахха наада. Ол кыайыллыахтаах. Дьэ уонна эйгэни тэрийии, үөрэтэр эйгэни тэрийии ол өттүгэр эмиэ улахан болҕомто ууруллуохтаах, онно ити киирбит этиилэр туһаныллыахтара. Адьас биир бу чугас холобур бүгүн икки чааска Ил Дархан тус бэйэтинэн сэттэ олоҥхоһукка, сэттэ оһуохай этээччигэ уонна сэттэ ууска ыйга туттуу тыһыынчалаах истипиэндийэ туттарда. Хөп диэн. Ыйга туттуу тыһыынча. Онтон Уус Мандарга мин быйыл сайын барат бүгүн ким эрэтте ити айыы кыһалара онно тиийэ Кырдьык кимнээх Шамаевалаах онно оҕолорун илдьэн оҕолор Уус Мандарга тиийэннэр били бэйэлэрэ маннык күөр тоһох оҥорон баран онно тимир улларан икки нэдиэлэ сылдьаллар, икки нэдиэлэттэн арыый ордук. Онтон бүтэн баралларыгар бэйэлэрэ бэйэлэригэр быһах таптанан онтуйдарын кыыннаан бараннар курдарыгар баанан кэлэллэр. Үчүгэй буолбат, айыы кыһатын оҕолоро онно ол дириэктэрдэрин салалтатынан уолаттар тиийэн онно миигиттэн кэлэн ыйыталлар бу быһах хайдаҕый диэн. Оннук, онон ити ити эмиэ ис кыах, ити ити туохха сокуонунан көрүллүбэт үлэ. Онон итинник үлэлэри барытын бу биһи уураахтарбытыгар киллэрэн министерство итини барытын иилэһиэхтээх саҕалыахтаах. Итиннэ били лааҕырдар үлэлэринэн иҥиннэн онон-манан киирэн барытынан көмөлөһө сатаныллыахтаах. Ити ылыллыбыт программа харчыта үлэлиэхтээх. Вот ити өттүгэр кыах туохта бу бичиктэр олороллор. Билигин ааттарын айар диэн уларытан кэбистилэр. Хайдахтаах курдук литератураны таһааран тарҕаталларый? Бу кинилэр кыахтарын толору туһаныахха наада. Аны ити киинэлэр бааллар. Манна Романов барда ду барды. Кинилэр бэҕэһээ биһин ВК-ҕа Сергей Васильевич специально бара илиппит анаан минэн били тооду иҥин ити фиксиктэр иҥин оннук маннык үчүгэй баҕайыны оҥортууллар дии. Ону учуталлар тиийбиттэр этэ эксперт буолан тылгытын-өскүтүн кыатанын үчүгэйдик көрүҥ-истэҥ, киһилии биэриилэри оҥоруҥ диэн уонна сүнньүнэн сахалыы айымньыларга ол өттүгэр бара сатыахха наада диэн. Уонна үөрэх министерствота дор бу бэйэтин үөрэҕин программатын детсадка оскуолаҕа кыра оҕолору үөрэтэр программатын итилэри кытта холбоон бэйэтэ заказ түһэрэн ону государствоттан харчылатан баран көҥүл бэлэм дидактическай материал, бэлэм үөрэтэр эбии материал буолбатах то ити. Оскуолабар программанан үөрэтэбин, киэһэ кэлэммин онтуйбун телевизорынан көрөбүн. Онон үөрэх министерствота итини айас бэйэтигэр ылыахтаах. Даже программатын бу киинэлэрин иҥиннэрин барытын бэйэтэ учебнай советынан иҥиннэн бигэргэтэн бу маннык буолар, маннык буолар, манна манна хаччыны биһи мантан ылабыт, маннык биэрэбит. Оннук үлэлиэххэ наада. Ити өттүгэр бу этии элбэх киирдэ. Уонна чугуйумуохха, чугуйуохтаахпыт. Сахалыы оскуолалар, кылаастар ахсааннарын көҕүрэттэриини ханна да таһаттар ыһыктаахпыт. Ол өттүн биллэн турар биһи үлэлэһэбит, көрүөхпүт, ол гынан баран дор Туохтарга көрүҥ нэһилиэктэргэ, бөһүөлэктэргэ оһуоба. Ити оһуоба промышленнай бөһүөлэктэргэ. Икки холобуру мин ааспыт съезкэ эмиэ оҥорбутум. Билигин да бу туох да хамсыы илик. Усуйаанаҕа 19 сыллаахха 42 тыһыынча киһи олорор этэ. Билигин 6 тыһыынчаттан эрэ тахха киһи олорор. Оччолорго нэһилиэнньэтин 4 тыһыынчата сахалар этэ. Оннотон били олохтоох төрүт омуктар. Олор ахсааннара аччаабата, нэһилиэнньэтэ буоллаҕына 42-ттэн 6 тыһыынчаҕа тиийэ түстэ. Депутатскайга сахалыы үөрэппэттэр. Детсад да суох, оскуола да суох. Үөрэх министерствота итинэн дьарыктаныахтаах, төрөппүттэри кытта үлэлиэхтээх, улуус салалтатын кытта үлэлиэхтээх, наада буоллаҕына правительство таххыахтаах. Баатаҕайы бүгүн ким эрэ бэҕэһээ Стручкова диэн Баатаҕайтан детсад сэбиэдиссэйэ Анна Николаевна диэн быһыылаах этэ, үрдээх үчүгэйдик тыл эппитэ. Баатаҕайга 89 сыллаахха 22 тыһыынча киһи олорор этэ. Бу Верхоянскайга. Билигин 10 тыһыынча иһинэн таһынан хаалла. Баатаҕайга бэйэтигэр билигин баар оһоҕо 4 тыһыынчаны кыайбат киһи олорор. 3 тыһыынчаттан тахха. Саха нэһилиэнньэтэ олоччута киирэн онно олохсуйда. Төрт детсадтаахпыт диэбитэ. Биир даҕаны сахалыы детсад суох. Уонна кэлэммит айдабыт оҕолорбут оскуолаҕа киирэллэригэр нууччалыы билбэттэр, эй сахалыы билбэттэр. Хайда билиэхтэрэй? Төрт детсадтан биир детсады сахалыы оҥоруҥ диэн 5 сыллааҕыта этиллибитэ үөрэх министерствотыгар. Министр уларыйар, детсад ахсаана уларыйбат, сахалыы детсад эбиллибэт. Давайте итини эһиги ылыҥ. Дьарыктаныҥ доҕор. Дьарыктаныахха наада, баҕа санаа баар буолуохтаах. Баҕалаах буоллаххына кыайаҕын, баҕан суох буоллар кыайбаккын. Аны литератураны алтыс кылааска быһыылаах этэ. Саха литературатын билин хаһыс кылааска биэрэллэрий, үөрэтэллэрий? Ок, бастаан саҕалааһыҥҥа. Хаһыс кылаастан саҕалыгытый саха литература? Бэһис во, бэһис кылааска. Онно учебник баар этэ, саха литературата диэн. Мин үөрэнэрбэр, ити үйэ аҥарыттан отто. Онно хоһоон баар этэ, ким билэргит поэт аатын этэрин эрэ. Алаастарга, күөллэргэ айгыр силик күөх тыаҕа бөөлүүн кэлэн үктэммит хаһыҥ хаардаах атаҕа диэн хоһоон баар этэ. Билиҥ өйдүүбүн, ким хоһооной? Ок. Ити бар. Дор. Итинтэн ордук күһүн туһунан хоһоону эһи хантан булуҥҥа хрестоматия киллэрэрин от. Учебникка, учебникка бэйэтигэр сылдьар этэ. Алаастарга, тыаларга бу саха сирэ. Айгыр силик күөх тыаҕа, алаастарга күөллэргэ диэн алҕас эттим. Алаастарга, күөллэргэ, алаас күөллээх. Айгыр силик күөх тыаҕа, тайҕа, аар тайҕа. Бөөлүүн кэлэн үктэммиттин, бу хаһыҥ күһүн түүн түһэр булбатты, күнүс түспэт. Бөөлүүн кэлэн үктэммит хаһыҥ хаардаах атаҕа. Итинтэн ордук хайда этиэххиний? Ону ити туох туһунан этэбин, литератураны туһаныахха наада, туол туһанар сөп. Саҥа эдэр поэттары, суруйааччылары туһаныахха диэн ити бэҕэһээ Рустам Каженкиннаах Наталья Ивановна сөпкө эппиттэрэ. Ол гынан баран классика диэн классика. Адьас хаһан даҕаны хамсаабаккына ити Пушкиннаах, Лермонтовтаах таһымнарыгар этиллэн кэбиспит оҕоҕо быдан тиийимтиэни ону биһиги бу аныгы үөрдэбилинэн уларытыахтаахпыт эрэ диэн ким да билбэт дойдубун ахтаммын кытылга киирэммин уҥуоргу кытыл одуулаһа турабын диэн хоһоонно хайда солбуйаарыҥын. Онон хайаан даҕаны итиннэ били үөрэх министерствота бэйэтэ талан бу адьас иҥэмтиэлээх тыллардаах айымньылар олору хааллара турулаһа атыахха наада. Онтон ордубут место онно эдэрдэри да киллэртиэххэ сөп буолла, тоҕо хатамматый. Вот ити тэти бытархай этии, ол гынан баран тылы үөрэтиигэ улахан суолталаах. Бэҕэһээ Гаврилович Филиппов саамай сөпкө эппитэ, били учебниктар наһаа ыарахаттар диэн эппиттэрэ буолбат да, эн баарыҥ Федосеевич. Туох онно кини эппитэ, биһиги түөрүйэни тан хамсаабаккабыт, халбаҥнаабакка эрэ учебник оҥоруохтаахпыт диэн. Ол билигин сахалыы хатаан саҥарбат буолбут оҕо дуу, ону сахалыы хатаан өйдөөбөт буккуйан саҥарар төрөппүт ирдэбилинэн учебник оҥоһуллуохтаах. Өптө. Учебник базовай халаан даҕаны канон быһыытынан кини хайаан да баар буолуохтаах. Дьэ ол учебник кэнниттэн эһиги ол сатаан саҥарбат, кыайан ситэ туохтаабат өйдөөбөт игин оннук-маннык били буолбут кыһалҕалаахтарга олорго атын учебниктарда атын туохтарда оҥоруҥ методиката. Өптө. Онтон биһи ол тылбыт мөлтүүбүт, мөлтүүр диибит, уонна мөлтөх учебник оҥорон истэхпиттэн салгыы адьастан нууччалыыга көһүөхпүт буолла, эбэтэр английскайдыыга. Онон итиннэ бу базовай учебниктар хайаан даҕаны олохтоох уонна үчүгэй ирдэбиллээх учебниктар буолуохтаахтар. Тылын-өһүн, конечно, үчүгэйдик көрүөххэ наада. Ол гынан баран биһи онтон чугуйарбыт сатаммат. Итинтэн чугуйдахпытына биһиги тылбыт сүрүн ирдэбиллэриттэн чугуйан киирэн барыахпыт. Оннук аны туох бар бу бүтэһиккэ тугунан алдьархай дьарыктанар буоллулар били ийэ тылынан омук дойдуларыгар төрүт тылларга туохха соторутааҕыта эксперимент оҥорбуттара Скандинавияҕа туох оҕолору кыра оҕолору кыһыл оҕолору датчиктарынан били маннык туохтаан бараннар араас омук тылынан саҥараллар кини ол оҕо кыра оҕо буолла онно атын-атын омук тылларынан саҥараллар атын омук тылынан саҥардахтарына били полоса хамсаабат турар маннык онтон бодьа саҥара илик оҕо кыһыл оҕо алта ыйын туола илик оҕо онно төрөөбүт тыла саҥарда адьас маннык буолар Сөп. Ол били Кулаковскай этэр бу ийэтин үүтүн кытта кэлбитэ манна иһиллэр. Өссө туох диэн суруйбуттар этэ. Өскөтүн оҕону бу маннык атын омук тылынан саҥарда сатаан оннугунан кини бардаҕына уйулҕатыгар улахан охсууну ылар уонна ол охсуута хас сааһыгар хаһан чаалыйан таххарын ким даҕаны билигин наука кыайан быһаара илик. Ол гынан баран онтуката син биир кинини кэтэҕэр манна олоро иһиллэн кэрбии иһиллэр, чаалыйан таххар. Онон оҕо аан бастаан көрөр даҕыттан төрөөбүт тылынан үөрэтиитин биһиги хааччыйыах тустаахпыт. Ол биһиги ытык иэспит. Оҕону бэйэтэ өйдөөбөт. Биһи өйдүөхтээх тустаахпыт төрөппүттэр, эһээлэр, эбээлэр. Бу ким этэр? Анатолий Аркадьевич этэр. Эһээлэрэ, эбээлэри киэргэтэн сахалыы таҥыннартаан баран көрүдүөр уста оскуола устун хаамтара сылдьыахха сэһэргэстинэр дииригэр туох эрэ оруннаах. Тоҕо сатаныһуоҕай, сатаан саҥарар, кэпсиир-ипсиир, ыллыыр-туойар оҕонньоттор ону туһанар. Дьэ, мин билигин наҕараадалаһаҥҥа кириэм. Аҕыйах наҕараада бар, ону туттарыам этэ. Туттарарга ыҥырыллар Александр Николаевич Жирков, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэнин Председателин бастакы солбуйааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр тыллар тустарынан сокуон 30 сылыгар аналлаах тэрээһиннэри ыытар уонна бэлэмниир хамыйатын председателэ. Төрүт тыллар сайдалларыгар тус кылаатын иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэнин Председателин бастакы солбуйааччытын махтал суругунан наҕараадаланар Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи Бэдэрээлинэй университет Россия Бэдэрээссийэтин Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна культуратын үнүстүүтүн хотугу филология салаатын чукча тылын преподавателя Прасковья Леонидовна Бойтунова. Анаабыр улууһун Үрүҥ Хайа орто оскуолатын саха тылын уонна литэрэтиирэтин учуутала Елизавета Владимировна Ивановаҕа. Николай Иванович Спиридонов Тэки Одулук аатынан Нэлэмниир орто оскуолатын дьүкээгир тылын учууталыгар Алена Николаевна Мироноваҕа. Алена Николаевна билигин Москва куоракка төрүт тыллар сиэсиригэр сылдьар. Социальнай сайдыыга тускулаатын иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэнин председателин бастакы солбуйааччытын махтал суругунан наҕараадаланар Уус Алдан Өспөх орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала Прасковья Никифоровна Горохова. Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэ орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала Александра Николаевна Охлопковаҕа. Таатта улууһун Дьохсоҕон орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учууталыгар Мария Владимировна Сивцеваҕа. Илтэн хаһыат сүрүн эрэдээктэрин солбуйааччытыгар Валентин Викторович Христофоровка. Саха Өрөспүүбүлүкэтин социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэнин Судаарыстыбаннай мунньаҕын председателин махтала туттарыллар Михаил Петрович Алексеев Дапсыган Россия Федерациятын суруналыыстарын союһун чилиэнигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитигэр. Күнү доҕоттор Михаил Петровичка съезкэ ыҥырыы барбыта киниэхэ. Өссө тыл этэр хаҥалаах этэ, ол гынан баран ыарырҕатан кыайан кэлбэтэҕэ. Бүгүн бу кэлэн турар эҕэрдэлиэхэйин кинини. Дьэ уонна эйиэхэ Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин махтал суругун уонна үрүҥ көмүс бэлиэни туттарарбын көҥүллээн. Дапсы саха тылын кэрэх маһа. Тыл этэригэр көрдөһүөххэйиҥ. Уһун тыыннаах буолааччы, ол гынан баран бачча кэлэн баран этэрин истэн барбыккыт бэйэҕитигэр туһалаах буолуо. Итинник. Күндү биир идэлээхтэрим, учууталлар тиэн мин эмиэ оҕолору үөрэтэ сылдьар киһи буоллаам. Билигин даҕаны иһин биир өйүм-санаам тиэр буолуохтаах. Онон биир идэлээхтэрбэр бу эҕэрдэбин тириэрдэбин. Үчүгэй тэрээһиннээх, үчүгэй сийиэс буолла диэн бары эттилэр. Үөрдүлэр-көттүлэр. Ол чахчылаах буолуохтаах. Манна һин онон-манан көрбүт, билэр да хырайдарым бааллар эбит. Олох маҥнай киирдэхпинэ биир даҕаны билэр киһим суох курдук санаабытым. Дьэ, киһи үйэтэ диэн кылгас да буолар эбит. Мин баара-суоҕа 86-лаах оҕонньор турабын. Ол гынан баран кыайан да хаампат игин буолан мөлтөөн-ахсаан сылдьабын. Ол биир үксүн сиспин иккитэ тосту түһэммин ол кыайа сылдьар. Онон бүк түһэн хайаан уонна сүһүөҕэ суох буолан киһиттэн итэҕэс хананар киһи буолан хааллым. Урут иһин киһи курдук ханана сылдьар буолла. Дьэ, саха тыла саха тылын хайыннарыахха гын диэн тыл элбэх. Истэбин даҕаны, ааҕабын даҕаны. Ол гынан ити тыл ис хоһоонун Оччо билбэппит дуу хайдах дуу дии саныыбын. Сорохтор дуу үгүс да киһи. Онтубут саха тыла диэн тугуй? Саха диэн тугуй диэн эмэ ыйытыахха сөп. Саха тыла диэн бу кэл бар диэн нууччалыы аҕалыы буккуйан баккыйан саҥарар саҥабыт буолбатах. Ити саха тыла нууччатыйан киһи билбэт тыла буолан хаалбыт тыла. 1996 сыллаахха Сунтаар улууһугар элбэхтик сылдьыбытым. Ол онно Петр Антонович Попов диэн кырдьаҕас учуутал бу саха тыла диэн суох буолла диэн. Билигин саха да тыла буолбатах, нуучча да тыла буолбатах тыллаах дьон буоллубут диэн этэ турар. Ол хас сыл буолбутуй ырааппыт дии. Отучча сыл буолбуттуу. Онон оччоттон биллэр бу. Мин да сол инниттэн билэр буоллаҕым. Ону өр мөккүһэн Саха тыла сүтээри гынна диэммин ким да итэҕэйбэт, олох тугу туойа сылдьар киһиний диэн сөбүлээбэттэр этэ. Билигин даҕаны туох дииллэрэ биллибэт, дьэ ол тахсыы тугу-тугу этэрэ буолла диэн буолуо. Ымыйаны саха тыла өлбөт, ону өлөр дии сылдьар диэн. Ону эһиги бу истибэххэ улаатан үлэһит буолан оҕолору үөрэтэ сылдьар дьоҥҥут бары эдэр баҕайы. Ону биһиги ааспытыгар тиийдэххитинэ өйгүт-санааҕыт уларыйыа буоллаҕа дии. Эн эмиэ тугу эрэ токкуйдуоххут, ырытыаххыт. Мин саха тылын оскуолаҕа сылдьыахпыттан бэһис кылаастан даҕаны өйдөөн көрөр, истэр этим. Ол киһи уратыта буолар быһыылаах. Ким да оннук үөрэппэт, син биир оҕолору кытта сылдьаҕын, үөрэнэҕин, ол гынан баран эйиэхэ туох эрэ эрдэ киирэн хаалар. Эрдэ уонна тахсыбат. Онно иҥэ сылдьар ыарыы буолан хаалар. Ол, ол ыарыыга хаптараммын бу бачча ааспат тиийдим да өссө даҕаны үлэлээбит киһи дии саныыр этим. Күн аайы үлэлээн сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри олорор этим сылайбакка. Онтон ковид игин диэн ыарыылар буланнар, хаста да киирэннэр, дьэ мөлтөтөллөр эбит. Өйүҥ да мөлтүүр, бытаарар игин уонна умнаҕын. Умнуган буолан хааллым. Хибилигин этэн бараммын онтубун умнан кэбиһэбин. Дьэ дьикти үрдээх. Ону эһиги оннукка тиийимэҥ. Эрдэттэн үчүгэйдик хэрэнэн, эмтэнэн хайаан, туруккутун тупсарынан бөҕөргөтүнэ сылдьыахтааххыт. Оччоҕо оҕолору үчүгэйдик үөрэтиэххит буолла. Аны оҕону Өссүөнтэн Дьөгүөрэбис Муординап этэн турар. Кини эдэр сырыттаҕына кырдьаҕас учуутал институт директора киһи өссө бу оҕону наһаа мөҕөҕүт игин диэн сэмэлиир эбит уонна буруйдуугут диэн. Оҕону бэйэҕит кэллиэгэҕэ курдук көрүөхтээххит диэн. Эһиги кэллиэгэҕэ курдук көрөҕүт да тэҥҥэ кэпсэтэр быһаарсар курдук. Ити уустук оҕону оҕо курдук көрөн намтатан баһыйан хабырыйан кэпсэтэр өй-санаа баар учууталга. Ити хаамай куһаҕан буортулаах үөрэҕэ эбит. Ол кэллиэгэ курдук, тэҥнээх киһитин курдук сыһыан баар буолуохтаах эбит. Дьонон онон ити учууталлар кыалларынан өйгүтүн санааҕытын түмэҥҥит оҕолору барыларын кэллиэгэбит дии санаан оннук тэҥҥэ тутан кэпсэтиҥ, үөрэтиҥ, оччоҕо улуу учуутал буолуоххут буолла. Билигин билии-көрүү, идэни үрдэтинии игин туох да сүрдээх күүстээх. Онньа гынан уруккуга тэҥэ суох, урут сатаабаттарын билигин ааһан иһэн сатыыгыт, көмпүүтэр диэн, игин диэн туох да киһи улаханнык абыранар тэрилэ быһыылаах, ону үчүгэйдик баһылаабыттар абыраналлар. Дьэ, бу бачча ааспар диэмин, ону кыайан баһылаабаккабын көннөрү биирдии буукубаннан тоҥсуйан бэчээттиибин. Эн хас даҕаны уонча кинигэни бэчээттээтим быһыылаах. Киһиэхэ бэчээттэтэрим табыллыбат, кыаллыбат. Онно хаччы төлүөхтээххин. Мин хаччым суох. Инньэ гынан барытын бэйэм оҥоробун. Ол наһаа бытаан игин сатаабакка итинтэн иҥнэн мантан иҥнэн дьэ эрэйи көрөҕүн. Аны алыс уһуннук үлэлиигин инньэ гынан. Эһиги ону дьэ кытаатаҥҥыт билиҥҥиттэн үчүгэйдик өйгүтү-санааҕытын булаҥҥыт тутаҥҥыт кинигэлэри тулуппакка суруйарга турунуохтааххыт билигин. Кинигэ үйэлээх. Көннөрү эппитиҥ үөрэппитиҥ ааһан хаалар, онно ол салгыҥҥа хаалан хаалар. Биир эмэ оҕо өйүгэр иҥэр дуу суох дуу. Биир эмэ оҕо өйүгэр тутан хаалар учуутал үөрэҕин. Ону дьэ кытаатаҥҥыт баһылыы сатаан ол көмпүүтэри даҕаны көннөрү бэчээттиири сатаабыккыт өссө кыра ол онон ону-маны бары туһалааҕы оҥорор оҕолору үөрэтэр игин буолуохтааххыт. Дьэ, барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Махтал, Михаил Петрович. Бачча эдэр дьон тоҕуоҥҥутугар сүүскүтүгэр диэри олоруоххут, үлэлиэххит. Ол онно дэлэкээннээх элбэҕи ситиһиэххит дуо? Дьонон оннук уһуннук үлэлээн, уһуннук ситиһэргит. Сөп, махтал буоллун. Быйыл олунньу ыйыгар биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев быйыл республикаҕа иккис республикатааҕы Саха Республикатын съеһин үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыахха диэн биһиэхэ сорудах биэрэн турар. Ол курдук улахан бу председатель, хамыһыйа председателинэн биһиэхэ Саха правительствотын солбуйааччытын Сергей Васильевич Местников салайан кэллэ. Онон мин тыл биэрэхпин, түмүк тылы биэрэхпин баҕарабын Сергей Васильевичка. Сөп. Чубастабыллах делегаттар, ыалдьыттар, этэргэ ылы эт киһи элэйэр, сыа киһи сылайар кэмэ кэллэ. Биһиги үлэбитин бу неделя саҥатыттан, ол эбэтэр понедельниктан саҕалаабыппыт. Бүгүн чэппиэр. Понедельникка тыл сүбэтин мунньаҕын республика Ил Дархана Айсен Николаев бэйэтэ иилээн-саҕалаан ыыппыта. Ол эбэтэр кини бэйэтин таһымыгар тыл туругун, тыл сайдыытын туһунан көрөн биһиэхэ бу салалтаҕа олохтоох бэйэни сайынлыга уонна үлэлии сылдьар учууталларга аан аартык арыйан биэрдэ. Тыл туһунан дьүүллэһин государство өйүүр диэн. Онно итинник өйүүр республика регион салалтата биһи ханыахпытыгар, биһи республикабытыгар эрэ бар уонна биһиги маннык өйдүүр тыл, төрөөбүт тылбытын сайыннарар туһугар туруулаһан үлүү сылдьар салалталаахпытыттан олус үөрэбит уонна киэн туттабыт. Онон Айсен Сергеевич Николаевка барҕа махталбытын таһынан бигэргэтэн таһыныаххай. Иккиһинэн, бу этиллибит этиилэргэ хас биирдии этиигэ биһиги былаан оҥороммут, тиһиккэ тиһэммит тарҕатыахпыт. Манна бу хорудахтары толорооччу элбэх буолуохпут. Аҥардас правительство буолбатах. Учууталтан хаҕалаан, оскуола директорыттан хаҕалаан, үөрэх хаҕалтатын халайааччытыттан хаҕалаан, улуус баһылыгыттан баһылыгар тиийэ үөрэх министиэристибэтэ, үрдүк үөрэх кыһалара, чинчийэр институттар бары көмөлөөн үлэлиэхтэрэ. Телевидение, радио, кинигэ кыһата бары. Уонна хас биирдии пуун болдьохтоох буолуоҕа уонна туһааннаах толорооччулаах буолуоҕа диэн биһиги бигэ эрэннэрэбит уонна ол туоларын туһугар үлэлэһиэхпит. Үсүһүнэн, Бу бүгүҥҥү кыттааччылар элбэхтэ эттигит, ол иннинэ бэҕэһээ даҕаны үнүргү даҕаны тэрээһиннэргэ тыл, саха тылын, литературатын уонна культуратын учууталларын сийиэһин 5 сыл буола-буола буолбакка, 3 сыл иһигэр. Ол этиини биһиги өйдүүбүт. Кырдьык, билиҥҥи кэм тэтимэ олус түргэтээтэ, күүһүрдэ. 10 сыл анараа өттүгэр олохпут тэтимэ атын этэ, билигин олохпут тэтимэ олох атын. Уларыйыылар киирэ тураллар, саҥа тургутуулар кэлэ тураллар. Онно тоҕоостоохтук хоруйдуур гына биһиги ХИЭСпитин кырдьык үс сыл буола-буола ыытарбыт сөптөөх эбит диэн ааҕынабыт. Ол гынан баран манна быһаарыныы ылынна диэн санаамаҥ. Манна быһаарыныны Республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев ылынар. Онно сөптөөх быһаарыны ылынан кини биһиэхэ уонна эһиэхэ тириэрдиэҕэ диэн эрэнэбит. Төрдүһүнэн, өссө бии этиэм этэ бу съезтэн ураты биһиги күннээҕи сыллааҕы үлэбитигэр элбэх түгэн баар буолуоҕа. Онно эбии этэбин, саҥа этии буолуо инники түһүлгэлэргэ истибэтэҕим гынан баран Биһиги сыл аайы үөрэх сылын түмүгүнэн Үөрэх уонна наука министиэристибэтин тылга саха тылын уонна төрөөбүт норуоттар тылларын туругун туһунан государственнай дакылаатын истиэхтээхпит. Бу хас биирдии үөрэх сылынан. Туох үлэ барбытын, ханнык улууска, хайдах улуус, хайдах оскуола көрдөрүүтэ, хас оҕо үөрэтэрин, аччаабытын, үрдээбитин, хас оскуола үөрэтэрин, хайдах таһымҥа хайдах мадьыылынан үөрэтэрин туһунан дакылааты истиэхтээхпит. Ол хас биирдии учууталга, хас биирдии оскуола дириэктэригэр үөрэх халаатыгар баар буолуохтаах уонна инникитин үлэлииргэ ол салалта буолуохтаах. Ону оннук этиини киллэрэбит. Ону тэҥэ биһиги бу үрдүк үөрэхтээх учууталлары саха тылын, литературатын уонна культуратын учууталларын бэлэмниир биир үөрэх кыһалаахпыт. Хотугулуу-Илин федеральный университет. Бу манна саха тылын институтугар хомойуох иһин государство суотугар үөрэнэр уонна бүтэрэр устудьуон ахсаана эбиллибэт, өссө көҕүрүү турар. Ону биһиги государство счетугар үөрэнэр устудьуон ахсаанын сыллата элбэн иһиэхтээхпит. Наада буоллаҕына 30, наада буоллаҕына 5, наада буоллаҕына 100, онтон да тахса буолуохтаах. Онно ол туһугар биһи үлэлэһиэхпит. Уонна бүтэһикпэр этиэм этэ, биһиги республикабытыгар сүрдээх элбэх оскуола тутуллан сыллата киирэр. Улуустарга даҕаны, куоракка даҕаны. Бу оскуолаларга, хас биирдии оскуолаларга, өссө улууска буолбакка, оннук кыһалҕа суох, куоракка тутуллан турар киирэр оскуолаҕа, Дьокуускай куоракка тутуллан киирэр оскуолаҕа хайаан даҕаны булгуччу саха тылынан үөрэтэр кылаас уонна саха тылын предметин биэрэр кылаас баар буолуохтаах. Хас биирдии саҥа киирэр оскуолаҕа. Ол туһугар үһү. Итини этэн тураммын мин түмүктүөхпүн барабын убаастабыллаах делегаттар. Ол гынан баран биһиги үлэбит бу бүгүҥҥүнэн түмүктэммэт. Күн хассын олоҥхо декадатын арыйыахпыт. Олоҥхо диэн тугуй? Биһи баайбыт, баай тылбыт. Онно эһигини эмиэ кыттыыны ыларгытыгар Эһиги ону таһынан олоҥхо декадатын таһынан биһиги эһиил 2023 сылы дойду президенин уурааҕынан быһаарыллыбыт учуутал уонна уһуйааччы сылын бэлиэтээри олоробут. Онон эһиэхэ учууталларга болҕомто күүһүрэ туруоҕа диэн эрэнэбит. Махтал буолун. Туттарга ыҥырыллар Сергей Васильевич Миков Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, тэрийэр бөлөх бэрэссэдээтэлэ. Үөрэх эйгэтигэр өр кэмнээх ситиһиилээх үлэлэрин кэлэр кэнчээри ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ сүҥкэн кылааты киллэрсэллэрин, уопсастыба олоҕор активнай кыттыыларын иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин ситимин туйгуна аналаат иҥэриллэр Аида Николаевна Васильеваҕа Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатын саха тылын уонна литературатын учууталыгар. Ольга Самуиловна Каратаеваҕа Бүлүү улууһун Николай Нифонтович Каратаев аатынан Тааһаҕар орто оскуолатын саха тылын литературатын учууталыгар. Сээнэ Анатольевна Лазареваҕа Үөһээ улууһун Үөһээ Бүлүүтээҕи иккис нүөмэрдээх Марк Трофимович Егоров аатынан орто оскуолатын саха тылын литературатын учууталыгар. Жанна Николаевна Петроваҕа Дьокуускай куорат сэттис нүөмэрдээх оскуолатын саха тылын литературатын учууталыгар. Софья Ивановна Прокопьеваҕа Хаҥалас улууһун Петр Семенович Скрябин аатынан бастакы Дьоппон орто оскуолатын саха тылын литературатын учууталыгар. Убаастабыллаах съезд дэлэгээттэрэ, ыҥырыылаах ыалдьыттара. Тыл бэриллэр Алевтина Петровна Аргуноваҕа. Тубастыбыллаах делегаттар, делегациялар салайааччылара Федосия Васильевна, Александр Николаевич, Сергей Васильевич бүгүн барытыгар туох баар бу биһиги үөрэх наука уонна үөрэх министерствотын халаатыттан барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ тыллары этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн манна кэлэн олороллор национальнай Новгородов аатынан айар киин кыһатыгар, Николай Мординов Амма Аччыгыйын аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһатыгар, Саха Республикатын Центральнай библиотека, биһиги федеральнай университеттарбытыгар уонна бу туох баар бу биһиги тэрээһиннэригэр кыттыбыт бэйэбит партнердарбытыгар, министерство салайааччыларыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Баҕарабыт үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, таһаарыылаах үтүө түмүктэри, өрүүтүн да маннык үрдүк дабайыыларга тахсыаххайыҥ, түмсүүлээх буолуоххайыҥ.